Balerong Group Jakarta, pimpinan Yus Datuk Perpati, kini muncul di hadapan Anda dengan di Simpang Duo serial keempat, berjudul Syarifah Hanum. Mengungkapkan proses pertunangan dan perkawinan si Ipah dengan seorang pemuda berdarah campuran Minang Tapanuli. Kami rangkaikan dengan upacara penuh baralek gadang di kampung halaman, lengkap dengan sambah-menyambah versi Agam dan Luak 50. Syarifah Hanum, karya Yus Datuk Perpati. Hei, apa ini namanya, hah? Pigi, pigi sana jauh-jauh. Tidak tahu adat, tidak tahu aturan. Magrib-magrib bagini maribut saja, tidak tahu urang sadang sumbayang bagai. Anak dikutuk kalamullah, jadi silang kanas di kampung ini. Itu kucirit kamu semua. Emangnya kenapa, Kong? Bertanya-tanya pula lagi, ndak tahu kamu disalah kamu. Eh, ini bukan pakarangan niniak muyang kalian. Nan ka lamak di kamu saja manari-nari macam baruk di pantak salimbada. Sumbayang sih sumbayang, Kong. Nggak ada yang larang. Mau ke sorga kek, mau ke... Apa kata kamu? Hah? Berani kalian manyolang aku, ya? Hah? Mau saya tempeleng satu-satu? Coba tempeleng. Eh, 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 sudah cukup pikir kamu? Tidak menyesal? Sudah tahan tunjuk sarajangan? Jajal aja, Kong, kalau berani. Mamak kalian bawa ke sini, bukan kamu lawan saya. Tanggung. Ini orang lama tahu. Ndak sia-sia marantau sejauh ini. Jangan dilayani, ah. Saraf kali. Astagfirullah. Mati mudo juo paja-paja ko kasudahannyo. Pabilo ari ka salasai nagari ko. Nan ketek-ketek jadi kacang miang dek lai andak baabangkan. Urang gaeknyo jadi jilatang rimbo. Kalau pai mandoa sasak rumah urang. Bageleang, sumbayang sakali haram. Iyo, iyo, sinan gin andai. Kuciang balang baranak balang, golek-golek di ateh niru. Urang gaek mancilok lamang, luko bibia dek sambilu. Indak den sangko rigo-rigo, pipik sinan luang mamakan padi. Indak den sangko ka caro iko, makin gaek makin pambangih. Iyo, iyo, sinan den andai. Kuciang balang baranak balang, golek-golek di ateh niru. Urang gaek mancilok lamang, luko bibia dek sambilu. Hei, jauh lagi ke sana. Muak paruik saya melihat kamu. Biarin aja, Mak. Mereka kan sudah jauh. Biarin kapalo bapak kau. Kau nan jadi caciang umpan siko. Marahai lo galak mancaliak anak-anak kalera tu. Loh, kok Ipah lagi yang diomelin, Mak? Baa ndak ko nak ka sampik kalang den di kau. Kau nan labiah gata. Mak, kok? Diam kau. Kalau ndak kau angguak dari siko, ndak mungkin balam-balam tu ka basikutu jaleh di kau. Patuiklah kau rajin bana manunggu kadai ko yo. Barangkali kalau den ndak ado di rumah, akau lah dipajemaikan urang se. Jadi cilako. Begini, Mak. Supaya Mamak jan diledekin sama anak-anak itu. Mamak nggak usah usil, peduli amat sih sama urusan orang, masa bodoh. Nah, jan kau ajari pulo lai den. Bukan ngajarin, Mak. Jadi, ka dipabiakan sajo urang balari di padi masak awak? Ha? Kantok sajo den kalau lapau ko diambiaknyo pagandak. Ka den caliakan sajo kalau kamanakan dipacetai. Mamak. Mamak kok ngomongnya begitu sih? Apa Ipah Mamak anggap glempang? Ipah kan udah besar, udah tahu jaga diri. Dek kau lah gadang tu lah mangko Mamak cameh bana, Ipah. Kau ko lah babaun badak, ndak babaun cakua lai. Jadi Ipah pernah ngapain, Mak? Mereka kan main sama-sama mereka sendiri. Apa Mamak pernah lihat Ipah judging? Ipah, kok mato den ko iyo lah kabua, tapi alun buto iriak lai. Kau kato ka ndak nampak di den tangan kau disemba-semba urang manyonsong pitih? Disemba gimana? Emangnya nggak boleh sentuhan? Namanya aja dagang. Setan! Jan bakicau yo. Mamak kau nan buruak ko ndak datang tuo sajo doh, Ipah. Alun ka bara dunia kalian kini lai. Di kami urang laki-laki takilek sajo ikan dalam danau, a di rumah santan lah barami. Jaleh di kau ma kecek den. Nari galagat kau sajo dapek den baco, kalau kau ko memang bodoh. Baa? Mau gue? Eh, den cakiak aja. Masuak. Mangga. Masuak ka dalam. Tuik sila lapau ko. Manggaduah. Mangga. Masuaknyo den, tadanga ndak? Mangga. Enak aja nuduh orang. Emang Ipah brengsek? Emang Ipah perempuan gituan? Eh, lah barani malawan ka Mamak yo? Ha? Lah gadang kau? Lah sanang kau kini yo, Ipah? Batanyolah ka urang kampuang, sia nan maiduik-i kau. Dalam talua kau ditinggaan Sutan Mudo, lai bako kau nan manggadangkan. Iko, iko mamak buruak ko nan mairik nan marantangkan kalian, nan manggiloi busuak anyia kalian. Barani-barani mambalintangi awak, sadangkan induak kau alun paranah nan manyolang kecek den lai doh. Iko lah untuang marantau ka Jawa ko yo. Ruponyo kalau gadang di kandang harimau, kasudahannyo jadi harimau pulo. Tapi Ipah nggak apa kok, Mamak. Jawab jo lah, eh. Sungguh, Ipah nggak pernah dijailin sama mereka. Ipah nggak apa-apa kok. Apa-apa, ndak apa-apa. Ipah malu, malu sama temen-temen, malu sama tetangga. Ngomel melulu siang malam, Mak. Ipah mau kabur aja. Apa kiro lah? Kalau tu ndak ado leh lah jaleh tu. Campak lah. Udah, matiin aja lah. Bunuh aja supaya Mama aman. Bunuh. Diam. Apo kau, Mak? Baa, Tuan? Baa? Manga si Ipah? Kurang aja. Mambuek malu. Batananglah, Mak. Ah, cubo curitokan ka ambo. Apo sabananyo nan tajadi? Ah, cubo pikia aja. Lah barapo kali den paratian anak-anak bujang di kampuang ko bacalantiangan sajo ka awak. Mahiruak, mamakak, maradai-radai lo takah urang gilo di muko kadai. Nah, nan si Ipah jangankan malarang, hanyo lah sato pulo. Jadi, Ipah ikut joget sama anak-anak tu, ya? Ndak, nan bajoget iyo ndak sato doh. Tapi yang mangakah lo galak mayo anak-anak bujaha tu. Jadi, Mak? Den halau paja-paja mantiko tu dari siko. Ampia den ramu jo kaki, Pak. Mamulalangnyo ka awak. Ah, beko kito sambuang, Mak. Mugarib lah panjang. Ambo alun sumbayang lai. Tutuik lapau. Ngecek kito samalam ko. Waang jan pulang dulu. Ipah, pai ka dapua kau. Kau Khadijah, tak buliah mandanga. Aden ka mangecek ampek mato jo Sapang. Sabananyo lah lamo den ndak mambukak etongan ko jo ang. Tapi kini baru talaki. Jadi? Dulu awak den bajanji paliang lamo di Jawa ko cuma 2 taun. Kini lah ampia 3 taun. Tiok-tiok den mamintak pulang, ado-ado sajo jawab kalian. Hari rayo lah, dima cuti lah, kini lah mananti tamaik sikolah sipah pulo. Taruih tarang den katoan, awak den lah muak siko. Nan kini buliah indak buliah, bantah indak bantah, awak den musti pulang. Indak angagi ongkoih Bugih den jua. Indak bisa diago-ago lai tu. Ah, siko, Mak. Nan soal pulang nanti kito pakatokan. Kini. Tunggu dulu, Mak. Sampaikan kecek ambo. Nan ambo alun mangarati jo Mamak. Apo nan manyababkan Mamak muak di siko? Apo nan tak katuju di Mamak? Lah ka den jawab. Jadi, adiak ang tu manggalagak bana den ko dek ulah Sipah. A baa parangai Sipah? A baa parangai Sipah? Ha, kan iyo ndak jaleh di ang doh. Karano waang jarang mangilau kami kamari. Karano waang babanam sajo di nan. Ambo sibuk, Mak. Ka den curitoan sadonyo ndak putuih sampai pagi doh. Lah ado karajonyo nan malampaui bateh, Mak. A nan taserak ka bumi tabayang ka langik alun. Tapi babaun bak ambacang, basuriah bak sipasin, bajajak nan bak batiak. Buruak rupo salah cando, sumbang dipandang mato. Kalau ndak ingek, a nan di bawah nan ka maimpok, Pak. Umpamonyo, Mak? Sipah ko tanang-tanang manik kan. Awak den takuik kacidoan isuak. Di lua lipek ndak barubah, di dalam lah tabuak tiok ragi. Ambo alun mangarati jo kecek Mamak lai. Sipah ko panggalak jo urang laki-laki, anau nan mintak sigai alun jo, paham? Baiaklah. Ambo sangaik setuju jo pandirian Mamak, kalau pargaulan si Ipah ko kito awasi. Sabab inyo ko kini sadang maningkek dewasa, sadang gadih remaja kato urang siko. Ah, tantu banyak godaan, banyak cobaan. Itu bana lah mangko den mintak ka kalian. Jan wak den surang tu nan banyinyia jo si Ipah ko. Iko wang indak namuah tau, si Kadijah basilengah. Kalau wak den tagak surang, a nan sipaik Mamak ko kalah ka jaleh di kalian. Wak den ko pamburansang. Sakali den nasihati, duo kali den larang, cukuik katigo indak jo barubah, den tubo paja ko lai. A kok indak anak-anak bujang tu den ramu jo ruduih. Masuak tansi bialah. Umua ko ndak ka barapo taun bana lai. Ah, itu nan indak suai sipaik Amak jo ambo. Ladang kito sajo nan ka dipaga. Taranak urang bialah lapeh. Anak-anak bujang siko ko ndak bataratik. Ado surang nan curiga di sana. Alasan pai mambali rokok, tapi mahota sakuduang ari siko. Bagalak, bakacikak, bakamek-kamek sipah. Ah, kalau tatangkok tali beko, ah, samo-samo kito caliak. Iko Sutarajo Angek juo baru sapa. Alun baraliah ka Sutarajo Ambun lai. Maaf, Mak. Ambo indak ka maaja baluik kalunau doh. Ambo indak ka manunjuak-i Mamak doh. Tapi paralu ambo sampaikan kini. Satantang anak-anak siko, ai indak samo jo anak-anak di kampuang tu, Mak. Jakarta ko gadang, adatnyo balain, urangnyo bacampua. Ado Batak, ado Banten, ado Bugih. Ndak surang juo den nan sagan. Apo bana ka dikarehkan urang-urang tu? Alemunyo? Bukan pakaro alemunyo doh, Mak. Kalau banyak kecek awak ka dipalalin urang. Ah, kanyo Mamak ambo ka dilalu-lalui urang. Ah, indak bisa doh, Mak. Bia ka jadi tangguak badan ko, namun ambo ka malawan. Ah, indak ibo Mamak jo ambo. Jadi? Jadi, kito musti bakorban parasaan. Basilengah aseh lah. Dek awak dalam kandang kambiang, ayo tapaso ang bebek. Kok dalam kandang jawi, iyo malanguah. Itu iyo. Tapi nampak di den masuak ka kandang kambiang, a si Ipah ko lah jadi kambiang. Di kandang jawi lah jadi jawi pulo. Ndak den sangko inyo tu ka baliak gagang. Di kampuang si Ipah ko tapuji bana dek guru mangaji. Patuah, sarupo jo anak ayam. Ndak baa doh, Mak. Jan cameh bana, picayolah. Tapi anak-anak tu baa maajainyo? Sababnyo anak-anak tu ndak bataratik, dek Mamak maukuanyo jo adaik kito. Tapi mereka tu ndak saburuak nan Mamak sangko. Kalau manuruik paliektan den, nagari ko memang nagari jahanam, nagari diarak kutuak. Indak, Mak. Di kampuang maksiat banyak pulo. Samo sajo. Walau ka baalah jahek urang, di kito sawah bapamatang, ladang babintalak, Minangkabau bapaga adat. Tapi Batawi ko bapaga pitih, agamo bapajua balikan. Kito ndak sapandapek, Mak. Ka den bilang ciek-ciek. Eh? Salamo den siko lah bara banyaknyo nan dahulu bajak dari jawi. Salasai jo pitih. Kalau parakaro di siko sia nan banyak pitih tu nan manang, walaupun inyo salah. Dek lamak rayu tukang ganduah, ketek batuka jo nan gadang, ulah dek pitih jo tu ah. Batua. Tapi nan elok kan banyak pulo. Ndak ado nan elok siko doh. Di Jakarta ko lah sabananyo sarang ugamo, Mak. Kan mamak lah ambo bao ka Istiqlal. Sagadang tu musajik panuah dek manusia. Surau tiok suduik. Indak tamuek-muek di urang doh. Alai kan lamo mangaji siang malam. Lai ka taturuikkan ulama gadang-gadang. A, di siko lah tampeknyo, Mak. Aji sambuah. Pangulu balungguak di siko. A, picayolah, Mak. Anak-anak gondrong tu nan bajogek-jogek tu, ah, banyak nan rajin-rajin ka musajik tu, Mak. Iyo rajin, tapi tarompa urang disantuangnyo. Tukang mancilok cangke di kampuang, di surau basuo pulo, Mak. Tapi di kampuang urang ndak ado nan bapaseokan tagah di nagari narako ko doh. Di urang lai jadi pitih. Kabanyo di Minangkabau nan bapaga adat tu. Alah, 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 alah. Pai pulang ang lai. Gata tangan den jo ang. Ah, itu salahnyo mamak. Mamak kalau lah tasasak, ah, manyipak. Kalau parakaro batangka, taruih bantai nasi den ado ipa. Sia sajo, alun den ka keok lai. Tapi elok atau buruak, salah atau bana, nan tanah aia kito ko jan diino. Ambo bukan maino doh, Mak. Tapi nan ambo katokan, maksiat banyak pulo di kampuang. Samo sajo jo di siko. A, bantuak nan balainnyo. Kalian nan pandai mangecek. Kok iyo banyak maksiat, kok iyo kampuang kumuah, jan dipungkang dari jauah, eh. Cubo pabaiak pulang. Kok iyo santiang awak. Kalian banyak insinyur siko. Jambatan urang kalian bangun. Tapi rumah sikolah di Marapawa tampek kalian baraja libata saisuak, a kini lah takah gudang pupuak. Cadiak namonyo tu. Otan se di kalian gadang. Janjang ranggaek kalian alah diasak urang mangakah jo galak. Sabanta lai urang Padang ko sapa. Batua-batua ka tingga di tangah padang. Arato kalian. Hei, mamak, mamak parabo salah. Hendra. Ya. Sengaja aku mengajakmu ke tempat ini adalah untuk membicarakan beberapa hal yang sangat mendesak. Sangat serius, Hen. Persoalan apa, Pak? Yah, persoalan apa lagi kalau bukan persoalan kita berdua? Hubungan kita, Hen. Kenapa sih hubungan kita? Sudah sekian lama kita membina tali kasih sayang ini. Liku-liku dan suka dukanya sudah kita lalui. Dan apa yang dikatakan orang manisnya bercinta pun sudah dinikmati berdua. Namun, alhamdulillah, kita tidak pernah keluar dari jalur kesopanan orang timur. Dan yang paling berkesan, kita telah menutup rahasia seperti agen-agen Jerman. Begitu rapinya kita bermain, sehingga orang luar tidak mengetahui. Istimewa keluargamu sendiri. Buat sekarang tidak, Hen. Maksudmu, mereka sudah mengetahui hubungan kita? Secara pasti belum. Tapi mereka sudah dapat menciumnya, begitu? Iya. Ya, kalau begitu kita buka kartu saja, Pak. Toh ini bukanlah suatu hal yang harus dirahasiakan terus-menerus. Tidak dosa, bukan? Hendra, kalimat apa lagi yang harus kususun buatmu untuk menyatakan bahwa hubungan percintaan kita ini adalah sesuatu yang masih tabu di masyarakat kami? Tidak-tidaknya buat keluarga besarku. Kau harus mengerti itu. Seperti di zaman Siti Nurbaya saja. Harus diakui kenyataan itu, Hen, bahwa sisa-sisa cara berpikir kuno masih belum habis. Dan itu terdapat bukan di kalangan suku kami saja. Aku mengerti, Pak. Mengerti maksudmu. Tapi sampai kapan kita harus bertahan dalam suasana seperti ini? Sampai kapan? Sampai matahari terbit dari barat? Atau sampai danau Maninjaumu itu kering? Bosan. Seakan-akan jalan tanpa ujung. Jalan itu pasti ada ujung. Tapi kapan? Kapan? Terserah padamu. Baik, aku akan melamar. Tunggu. Tunggu apa lagi? Hendra! Kita tentunya mendambakan suatu rumah tangga yang langgeng, penuh pengertian dan kerukunan. Tentu. Untuk itu, kita harus mengambil ancang-ancang dari sekarang, Hen. Kita dirikan bangunan yang indah itu di atas fondasi yang kokoh. Sudah kita lakukan, bukan? Belum. Kalau begitu, apa lagi yang kau butuhkan dariku, Saripah Hanum? Tenang, sayang. Dengarkan baik-baik. Maksudku, proses peminangan itu tidak secepat dan semudah yang kau bayangkan. Untuk itu, kau mesti punya pengertian dan tenggang rasa. Oh. Aku mengerti sekarang. Ipah, aku berjanji bahwa keluarga kami akan memenuhi semua tuntutan adat Minang yang agung itu. Berapa gram yang kau minta? Kilo cukup? Hendra! Atau ditambah dengan tujuh ekor kerbau lagi? Hendra! Bangsa kami tidak mata duitan, Hendra. Minangkabau tidak pernah mengenal sistem jual beli manusia, tahu? Jangan coba-coba menawar wanita Minang dengan benda. Karena perempuan di sana memegang anak kunci harta pusaka. Kalau perlu, laki-laki akan kami beli. Karena kami cukup kaya untuk melakukan itu. Maafkan aku, Pah. Tidak ada maaf. Kau telah menghina adat kami. Kau telah menyinggung perasaanku sebagai wanita Minang. Kau egois. Toh hubungan ini tidak perlu diteruskan. Maafkan aku. Demi Allah, tidak ada maksudku untuk melukai hatimu. Tapi barangkali cara penyampaianku terasa sinis dan kurang tepat. Pah, kau mau memaafkanku, bukan? Baiklah. Kalau kau memang sudah sadar, akan kumaafkan. Tapi coba kau dengar dengan hati terbuka, Hendra. Walaupun ayahmu seorang putra Minang asli dari daerah Payakumbuh, namun menurut garis keturunan sepanjang adat kami, kau bukanlah orang Minang, sebab ibumu bukan Minang. Kedudukanmu tak ubahnya seperti tokoh Jainuddin dalam ceritanya Tenggelamnya Kapal Van der Wijck karyanya Buya Hamka. Kalau begitu, kegagalan Zainuddin akan berulang di diriku. Pasti, kalau kau bego dan cengeng seperti dia. Ya, seharusnya Zainuddin bawa kabur Hayati ke Surabaya. Itu tambah goblok. Sebab tidak ada nilai kembang teratai menyingkir di tengah rawa. Jadi, apa yang harus kulakukan, Pah? Nah, begitu dong. Coba dari tadi begitu. Kan tidak buang-buang energi kayak di pengadilan aja. Dasar keturunan galak. Pamannya serem, ponakannya sadis. Enak aja. Begini, kau tahu bahwa istri abangku adalah anak Jogja. Tapi ternyata Kak Narti cukup bahagia di tengah-tengah keluarga kami. Seakan-akan terlupakan bahwa rumah tangga mereka adalah rumah tangga campuran. Namun, kesemuanya itu diperoleh Bang Maspar dengan harga yang cukup mahal. Benteng ruyung itu terlalu tebal buat ditembus. Sehingga meminta banyak korban. Ya, terutama korban perasaan. Nah, marilah kita belajar dari pengalaman orang lain dan sama-sama berusaha memperkecil resiko yang telah menunggu di depan pintu. Kau benar. Dari dulu aku telah merasakan bahwa jalan kita memang tidak menyenangkan. Terlalu curam dan berbatu-batu. Tapi aku yakin bahwa di situlah seninya hidup. Tantangan, berjuang, dan menang. Hendra, kalau dilihat dari tingkatan pendidikanku yang masih belum tamat SMA, maka hal ini terlalu pagi buat dibicarakan, Hen. Soal sekolah jangan khawatir. Bagaimana nggak khawatir, Hen? Apalah artinya SPPB dari sekolah menengah? Kalau saya sudah kerja nanti, kau terus saja kuliah. Nggak mungkin. Loh, kok nggak mungkin? Mustahil dua pekerjaan dalam satu waktu, Hen. Bisa diatur. Bagaimana kalau yang kita tanam itu tumbuh? Mudah. Mudah bagaimana? Cabe. Hendra, Hendra. Hen. Aku khawatir dengan sikap Mama akhir-akhir ini. Kelihatannya beliau ingin cepat-cepat menjodohkanku. Alasannya sederhana sekali, yaitu takut kalau aku mencari jodohku sendiri, gawatnya Mama malah sudah mempunyai calon untukku. Bagaimana dengan pendirian abangmu? Aku belum tahu. Wah, sialan. Kalau begitu, ayahku secepatnya melamarmu. Belum sampai ke situ, Hen. Lantas bagaimana? Lebih dulu kau mengadakan pendekatan dengan keluarga kami. Caranya? Kau harus menemui Bang Maspar, ceritakan hubungan kita dan serahkan semua persoalan padanya. Kalau dia menolak? Usahakan penampilanmu yang meyakinkan. Tentu dia akan mengadakan penilaian terhadapmu. Dan kalau hasilnya positif, dia akan merintis jalan ke dalam lingkungan keluarga. Tapi rasanya sulit untuk lolos, Pah. Sebab sampai saat ini aku masih kuliah, belum punya penghasilan. Laksanakan apa yang harus kita perbuat, Hen. Seorang laki-laki berpendidikan seperti Hendra tak mungkin kembali sebelum pergi. Tapi kau yakin pasti dengan cara begitu? Terserahlah pada takdir. Tapi biasanya Gunung Merapi yang perkasa itu bisa bergoncang dengan kekuatan magma dari dalam. Baiklah, akan saya coba. Mudah-mudahan Bang Maspar tidak akan mewarisi pola berpikir orang tua-tua yang terlalu kaku. Dia generasi sekarang, Hen. Bukan dari angkatan Datuk Maringgih. Insinyur Maspar adalah calon Datuk Perpati gaya baru. Sudah sore. Bagaimana kalau kita pulang? Oh iya. Yuk, kita pulang yuk. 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 Pa, Mamak ka mana, Pa? Belum pulang dari Selipi. Ngapain dari sana? Pagi tadi Etek ke sini manjemput Mamak. Urusan apa? Tahu tu. Katanya mau ngobatin Esi. Jadi, Mamak yang ngobatin? Iya, Mamak kan dukun dah. Tek Lis, Tek Lis. Kok nggak dibawa aja ke dokter? Mamak bilang dah, kuman itu mesti dilimaui. Dah, dah. Bagi duitnya dong. Nah, duit melulu. Buat apa lagi? Buat piknik ke Cibodas. Ipa kan sudah daftar dah. Sama si Hendra juga? Si Hendra siapa dah? Pakai tanya segala. Anak-anak Karang Taruna di RW kita ini kan ikut semua dah. Tinggal Ipa aja yang belum nyetor. Nginap ya? Enggak, tapi pulang malam. Enggak usah. Ih, malu kan dah. Kenapa harus malu? Ipa kan anggota pengurus, masa sih nggak ikut? Emangnya ada dalam anggaran dasar supaya ikut ke Cibodas? Emang enggak. Kalau begitu, nggak usah. Tapi. Udah bilang nggak usah, nggak usah. Nanti aja kita libur keluarga ke puncak. Oh, ke puncak. Puncak kan kurang asik dah. Baa, Mak? Alah damam pulo? Indak. Apo tu pucek bana nampak di ambo dalam sabulan ko? Makan indak namuah. Lalok? Kurang pulo. Ah, bialah, isuak ambo bawa ka rumah sakik. Indak guno, Sapa. Baa ndak? Parcuma den nan ubek juo. Mahabihkan pitih. Eh, indak. Barubek wajib. Ah, itu gunonyo pitih, Mak. Tapi, kalau darah ko tasirok-sirok taruih, kalau pikiran ko kacau juo, nan pil jo suntik itu indak ka manolong doh. Apo juo nan Mak pikiakan lai? Satiok mamak ang marangah si Ipah, jantuang den lah gampo. Apo lai mandanga suaronyo babunyi pati tungga. Kadang-kadang, entahlah. Kok lah tuo-tuo kini ko Amak takah tu? Asa lamo ko baa, sifat mamak tu dari dulu kan lah baitu juo. Itulah nan den panyinyiakan juo ka adiak ang ko. Parangainyo banyak nan manyimpang. Disuruah bakain di rumah, bacemeehkan. Malah dipakainyo sarawa singkek, basaruangkan pulo kawi sampik indak balangan, cando ka malatui nampak di den. Habis, masa mau olahraga sih pakai baju kurung dah? Kau ko kan padusi, Pah. Lah gadih gadang. Tansano gadih saisuak, lah baranak baduo kau ko. Kalau dikana-kana, patuik pulo mamak kalian ka bangkik setan. Banyak tingkahnyo nan tak sasuai. Apa sih kerjaan Ipah yang salah? Ndak usah manyangah juo lai. Mantang-mantang amak kau ko urang tuo kuno yo, urang kampuang. Kau katokan indak mangarati amak jo kurenah kau. Emangnya kenapa, Mak? Ya, kalau mau dipingut, nggak usah aja sekolah. Nggak usah. Barantilah. Kawinlah lai. Pado lah main-main di tapi tabek, rancak mandi bana ka dalam. Sedikit kawin, sedikit kawin. Memangnya Ipah udah gila lelaki? Alah, Ipah. Kau katokan bodoh bana den. Kau mangecengkan kain baru, waden lah tibo di subarang. Apo sajo karajo kau, lah dalam paruik den. Kapan? Kapan Ipah berbuat yang tidak-tidak? Semuanya di rumah ini sudah jadi rajo angek. Baa rajo angek? Cubo ulang sakali lai, baa bana rajo angek tu? Duduaklah dulu, Mak. Untuang juo alun tabangkai sarajo angek nan pamburansang tu. Kok indak kapalo urang Caniago alah bagalimang kiri. Sia nan kau turuik ko, Ipah? Katurunan awak dari saisuak alun ado nan cacek nan caca lai. Lah ka tibo di kau ko pulo baru ka kabua gambar. Entah, tasarah ka Tuan lah. Ambo iyo lah pusiang pulo dibueknyo, lah pusiang. Lamo bana badan ko ka mati. Iko lah jadinyo kalau anak bamanjokan. Kini lah pandai bagai malawan. Ako lagaknyo liek, bulu mato pambarian Tuhan Allah sarancak tu bakikih abih-abih. Atu batuka jo urang paro. Awak itam bagincu taba, sarupo dendeang balado. Jadilah, Mak. Malam ko ambo datang kamari untuak mambicarokan urusan si Ipah ko. A baa manuruik pandapek Mamak? Palakikan. Ndak ado jalan lain? Ado. A tu? Jua tagak paja, sadakahan pitinyo. Ah, iko kecek bana-bana. Jadi, salamo ko ado nan sangko ndak bana. Tapi di den kecek baralih caruang tu ndak pandai. Tapi buliah ang tanyo apo alasan den? Baiaklah. Apo alasan Mamak? Aco simak ciek-ciek lah, Din. Mamaliaro anak gadih ko paliang susah. Labiah elok manggubulaukan taranak sapadang hana daripado mangimpaukan surang anak gadih. Iyo. Tantangan urusan ko ado bana pituah Inyiak Datuak Parpatiah. A kato baliau, bapadi sijintan-jintan, kok ujan kaka-kakakan, kok paneh lingkuik-lingkuikkan, cotok aram kok di ayam bakameh mangkosiokan. Apo mukasuiknyo tu, Mak? Nan jintan lai jaleh lah? Ndak. Jintan tu sarupo jo bungo padi, tapi aragonyo maha. Ah, itulah misa anak gadih. Kok ujan kaka-kakakan. Aratinyo kok langang urang dalam kampuang, kok indak ado tanyo jo siasek, mako kito lewakan paja di nagari. Sainggo urang tahu kito lai manaruah bungo. Iyo. Tapi kok ado tamu dari lua, atau karamaian di nagari, atau anak mudo bakaliaran, mako anak gadih kito andokkan. Ndak buliah malaya. Ah, itulah nan dimukasuik kok paneh lingkuik-lingkuikkan. Sacotok aram kok di ayam. Aratinyo ndak buliah cacek, ndak buliah sumbiang, ndak kumuah taniang juo. Lah kameh mangkosiokan. Ah, kalau lah basuami, isuak lapehan jo apuang-apuangnyo. Padiakan digungguang di bawah tabang urang. Sabab tali kamudi batuka tangan. Baitu sapanjang adaik, baitu sapanjang sarak. A baa nan kini? Dek ari paneh jamua takaka, raso ka tingga lapiak sajo, eloklah kito pasuamikan. Nak lapeh kito dari utang, nak tangga kito jo ugamo. Itu pandapek den. Ah, jadilah. Ah, nan di Amak baa pulo? Kalau di Amak, entahlah, tasarah ka tuan-tuan. Ndak tasarah doh. Elok buruak sabuik kini, jan pado basasalan isuak. Jadi malah. Tapi kok elok bao lalu, kok buruak tinggakan di bulakang. Ha. Di ambo andaknyo, iyo si Ipah ko dikawinkan lai. Alasan Amak? Kalian baduo baanak balam, jarek samato tali salai. Si Ipah ko lah nan ka kito arokkan ka panjawek pusako. Untuang-untuang tabu saruweh jadi saparak, anak surang bakambang biak. Sudah tu? Sudah tu, Amak lah tuo, lah tuo juo. Panyakik ko ka batambah lamo, batambah laruik. Amak lah cak inan pulo nak mandukuang-dukuang cucu. Kok cak inan nak mandukuang cucu? Itu kan si Mila cucu Amak. Iyo, cucu juo. Ndak cucu juo doh, Mak. Cucu dunia akhirat. Balain juo. Lainnyo? Sapa? Jan pado mangatiak ula urusan ko nan diang baa. Ai, cubolah nak kami danga lo pandapek ang. Kalau di ambo, a nan ati ketek ambo sabananyo alun bamukasuik nak mangawinkan si Ipah. Sababnyo? Sababnyo dalam sekolah. Mudah, itu parantian sekolah. Nan ambo sangajo, ambo nak malanjuikkan ka paguruan tinggi, Mak. Nak malanjuik sekolah ajo lai. Sadangkan alun tinggi bana lai sekolahnyo, a kini lah maimpok. Kono lai mister jo dotor isuak. Mako nasib kito ko ndak ubahnyo bak ayam baranak itiak. Induak ayam lah payah maharam manateh talua, tibo di anak baranang jauah. Apo ka tenggang induak ayam gilo mangokok di tapi kabek? Ai, ndak ka rugi kito, Mak. Bialah bareh nak tatunggang asa jan pariuak pacah. Jadilah. Ambo turuikkan pandapek Mamak. Ha, kalau lah sasuai, a di den ado nan nampak ka jodohnyo, Pak. Ha. Sia, Mak? Si Anai, anak Tamu Kuto, anak pisang kito juo, taratiknyo katuju bana jo den. Karajonyo di ma, Mak? Batokoh di Tanah Abang, kabanyo lah banyak mamagang di kampuang. Tapi, cako, Mak. Sabalun urusan ko kito lanjuikkan, Ah, labiah dulu kito batanyo ka urang nan ka pai, ka si Ipah sandiri. Alah namonyo dipatunangkan, adan sia nan katuju dek inyo. Baa, batanyo ka si Ipah? Iyo, Mak. Jauah tapak. Jauah panggang dari api. Macam ko, Mak. Kito nan manantukan. Kamanakan saparentah mamak. Ah, itu caro dulu, Mak. Caro dulu, caro kini samo sajo. Urang padusi ko samo jo tapuang tarandam, jaleh diang. Ka apo ka kito buek, anyo musti manuruik. Ah, indak, Mak. Kini indak namuah dipasangkan baitu lai. Inyo nan ka pai, inyo nan ka punyo. Mako pandapeknyo musti didanga. Ai, di siko lah mangkonyo hancau ka birau, Sapa. Kalau junjuang nan manuruik gagang, alamaik ka lanyah pamatang sawah. Lah sonsang caro bapikia, Sapa. Danga dulu, Mak. Bukan mukasuik ambo kito manuruikkan sado kandak si Ipah doh, Mak. Baa tu? Dalam soal jodoh ko ado syarat. Partamo, katuju dek si Ipah, kaduo, sasuai jo kito. Katuju sajo di urang surang, alun sasuai jo awak, ah, mangko karajo ko indak manjadi. Ah, sabaliaknyo lai, lai sasuai jo awak, tapi indak katuju dinyo, mangko urusan ko ka lambiak matah, Mak. Ah, indak bisa lanciang. Ah, baa tu dah, Mak? Antahlah, kato urang nan pandai lah. Di den nan jaleh si Ipah ko capek dikawinkan. Syaratnyo jo urang awak. Syukurlah kalau baitu. Sekarang Uda tanyo Ipah. Jawab yang benar. Ipah sudah mau ditunangkan? Jawab. Kalau ndak ada jawaban, Uda lepas tangan. Semua persoalan Uda serahkan sama Mamak. Bagaimana? Kalau sama si Hendra, Ipah mau. Oi, biai. Ampun den. Hai, tabaliak dunia ko. Habih. Habih ndak ado lai. Lah habih Minang, lah tingga kabau di kubangan. Sia paja tu, Sapa? Si Hendra yang di RT 12 itu, Pah? Iya. Yang rumahnya dekat langgar? Iya. Baiklah. Ah, bisuak dipanggia paja tu kamari, Mak. Ah, bakatuang lah. Lah dapek di den tu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Oh, Dek Hendra. Masuk. Silahkan duduk. Terima kasih. Sia paja ko, Sapa? Ah, iko nan si Hendra, Mak. Pacar si Ipah nan ambo curitokan kapatang. Iyo, malah iko paja tu, yo. Apa mukasuik ka sini? Begini, Wak. Ah, dari ambo dulu, Mak. Adopun si Hendra ko saminggu nan lampau manamui ambo. Inyo mangatokan lah lamo bakenalan jo si Ipah, dan lai baniaik untuak malamar sacaro adat. Jadi, inyo kini ko pai maminang? Adat di ma dipakai? Bukan pai maminang doh, Mak. Manga tu namonyo? Sangajo ambo undang kamari, gunonyo untuak berkenalan jo kito. Dan dalam kesempatan ko, tantu kito dapek manilai paja ko dari dakek. Nama kamu sapa? Hendra, Wak. Di mana dagang? Bukan dagang, Wak, tapi masih kuliah. Oh, anak sikola. Hah, mau makan kartas anak urang kamu bikin, ya? Kuliahnya di mana, Dek Hendra? Di Trisakti, Da, jurusan ekonomi. Sudah tingkat berapa? Terakhir. Kampung di mana? Payakumbuh. Ha, lai urang awak. Ha, suku? Caniago. Ah, kalau itu ndak bisa. Urang Caniago badunsanak, ndak buliah kawin makawin. Tapi nagari kan lah balain. Bako kamu? Apa sih bako? Awak ang urang awak, tapi bako ndak tahu. Saya ndak bisa bahasa Padang, Wak. Urang awak nan tak pandai bahaso awak bukan urang Minang. Saya besar di perantauan. Sadangkan ikan lahia nyo di lauik, tapi badannyo ndak masin doh. Urang-urang dari ikan. Dek Hendra, bako maksudnya pamiliak ayah, sukunya ayah? Oh, suku ayah saya? Iya. Iya, Caniago. Kamu suku Caniago, bako kamu Caniago. Kalau baitu, urang tua kamu dulu kawin di luar adat, ya? Kawin sasuku namanya itu. Maksudnya, Dak? Waduh, saya kok jadi bingung. Begini, sukunya ayah Caniago. Ya, betul. Sukunya ibu? Siregar. Siregar? Ndak ado namo Siregar di Payakumbuah tu. Siregar tu, Mak, suku di Tapanuli Selatan, di Mandailing. Ah, kalau itu Batak angko. Islam kan, Dek Hendra? Jelas dong, Da. Ah, begini, Mak. Si Hendra ko babako ka Payakumbuah. Iyo. Induaknyo urang Mandailing. Aratinyo paja ko urang Mandailing, bukan urang Minang. Apo iko nan ka kito ambiak ka urang sumando? Kito salidiki dulu, Mak. Apo juo nan ka disalidiak, Irai? Lah nyato urang ndak baadaik balimbago, ndak basuku basakoi, kama paja ka babako isuak? Ha? Kalau baitu curitonyo, aden ndak satuju, aden ndak satuju. Batananglah, Mak. Alun buliah sato tagak sato balari. Urang baradaik bapusako pulo, baugamo pulo. Apo lai si Hendra ko anak pisang urang Caniago, anak pusako kito juo. Sapa? Ang lupo kan? Tempo ari ang katokan, katuju di si Ipah sasuai jo den, a itu baru manjadi. A nan kini awak den ndak sasuai, kato putuih sandiri. Kito bajalan sampai ka bateh, Mak, bakato bakasudahan. Kalau baitu caro Mamak, namonyo kito mampacaliakkan rumah buruak ka urang maliang. Sadang kito mulo madu pujuang panjaik, kan. Andak rancak baitu. Taruih ka ladiang. Anu jaleh den ka lalok. Hendra. Ya. Maafkan dek Hendra. Tabiatnya memang sudah begitu. Maklum sih, orang kampung. Oh, nggak apa-apa dah. Saya paham. Begini, Dek Hendra. Ya. Kalau Dek Hendra memang serius, suruhlah ayah ke sini untuk berbincang-bincang sama keluarga kami di sini. Iya, Da. Tapi kontak dulu Uda sebelumnya. Insya Allah, kalau nanti ternyata ayah Dek Hendra berhasil mendekati dan memikat Mamak Sutan Rajo Angek, maka segala sesuatunya akan berjalan lancar. Yakinlah. Baiklah kalau begitu, Da. Akan saya laksanakan. Mudah-mudahan Tuhan mempertemukan kami. Uda doakan. Tapi bagaimana dengan ibu nanti, Da? Ah, soal ibu jangan khawatir. Uda berjanji akan meyakinkan beliau. Yang penting yang satu ini. Kalau begitu saya pulang dulu, Da. Sudah malam. Oke deh. Jangan tersinggung ya, Dek Hendra. Enggak, Da. Enggak apa-apa. Bahkan semuanya ini saya anggap sebagai suatu testing, sebagai ujian mental saya. Tambah susah mendapatkan sesuatu, tambah besar nilai yang bakal kita capai. Begitu kan, Da? Kau benar, Dek. Saya pulang dulu, Da. Selamat malam. Selamat malam. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Masuk, Pak. Silakan duduk. Terima kasih. Mari, merokok, Pak. Waduh, maaf. Kebetulan ambo ndak merokok. Rancak tu. Ambo sabananyo ayo lah lamo larang dokter. Tapi payah bana ka baranti. Ado sababnyo. Apa? Dek dokter barangkali melarang sambil merokok. Ayo barangkali, Pak. Ah, jadilah, Angku. Yo. Barangkali Angku agak heran jo kedatangan ambo, yo. Ah, barangkali iyo. Dek alun kenal mungkin. Ah, baraso urang awak kan lai jaleh? Jaleh bana. Karano lai mangecek baso awak. Tapi kalau tadi tu apak badongdong, basisi, ayo, agak ragu kami. Ah, tantu angku lah bagua-gua lo. Ah, tantu iyo. Sabab mangecek jo urang Batawi. Ah, kadang-kadang ado nan hebat tu. Ha. Urang awak ado nan tak namuah baso awak. Ah, itu biaso, paja-paja nan gadang siko. Ah, indak, Angku. Inyo gadang di kampuang. Jaleh di awak dapua urang gaeknyo. Ah, baliau mangecek jo awak alah badeh-deh, alah bamaneh-maneh lo. Antah apo nan dimalukannyo mamakai caro niniak muyang. Banyak tu. Ah, itu nan gengsi urang kali, Pak. Iyo agaknyo. Kadang-kadang gengsi ko memang marusak, Pak. Dek mampartahankan gengsi, ah. Randang lah bagia pulo Ajinomoto. Iyo tu. Ah, maaf, Angku. Labiah dulu ambo mamparkenalkan diri ambo. Adopun namo ambo Samsudin, ayah dek si Hendra. Si Hendra kawan adiak ambo? Iyo, kawan si Ipah. Iyo, iyo, iyo. Ah, kalau baitu bajiran malah kito. Akan itulah, Angku. Ruponyo kito musti tunduak jo kaadaan. Dek sibuk jo urusan surang-surang, nan tandang-batandang ko sarik bana tampaknyo. Ah, iyo. Kadang-kadang sa-RT namo babulan ndak basuo. Batua. Barangkali itulah mangko timbua kucekak urang, urang-urang di Batawi tu sapalu sapagua. Padohal bara bana lamo di rantau, nan hati indak barubah. Ah, sabananyo tu, Pak. Nan wak ambo namo badutai, hah? Jala sarajanyo. Ha, mukasuik baliau namonyo Abdul Taib, gala Sutan Rajo Angek. Oh, Angku Sutan Rajo Angek, mamak si Ipah? Ah, tu ah. Ambo Maspar. Gala? Sutan Pamenan. Haji Maspar, kan? Iyo. Ah, tahun bara manunaikan haji? Baru kapatang ko, tahun 78. Wakatu panyarangan Ka'bah? Iyo. Tapi syukurlah kami lai diamankan dek syekh kami. Kalau baitu, dahulu ambo 3 tahun dari Medan. Jadi, apak lah manunaikan pulo? Ambo pai tahun 75. Alhamdulillah. Ah, jadi, Bapak Haji Samsudin, yo? Ah, ambo ralat, Pak Menan. Ah, tu, Pak. Indak babapak doh ka ambo. Ah, basia tu? Bamamak. Oh, iyo. Iyo, maaf. Ah, lah kilaf ambo, Mak. Manuruik katarangan si Hendra, suku Mak Haji Caniago, yo? Iyo. Di Payakumbuah, yo? Batua. Di ma bana di Payakumbuah? Di Piobang. Eh, di Sarang Timbakau tu. Ah, barangkali dek lah muak jo timbakau mangko ndak marokok. Ayo tu, Mak Haji. Ah, indak itu doh. Apo tu? Dek timbakau siko indak ado nan salamak timbakau Piobang. Ah, nan Mak Haji manggaleh apo bakarajo? Ambo bakarajo di KUA, kini ko sadang dalam MPP. Karajo KUA baa lagunyo, KUA? Ah, KUA tu kapendekan dari Kantor Urusan Agama. Oh, itu. Ah, karajo PP tu karajo a lah tu, Ji? Ndak karajo PP doh, Mak. MPP, aratinyo maso persiapan pensiun. Ah, kalau baitu, dahulu ambo dari Haji. Awak ambo lah 3 tahun paransiun. Lah salamo tu pulo makan rumpuik rageh ko. Tempo ari karajo di ma, Mak? Di Kuala Lumpur. Di Malaysia? Indak, Mak Ji. Mukasuik Kuala Lumpur tu bakarajo di sawah, bagaluik jo luluak. Aduh, aduh, sedih, Mak. Ah, batanyo, Tek. Buliah. Tapi, jo maaf, wah, jan mambaa. Ah, buliah, Mak. Kaba barito ambo danga, anak rumah Haji urang Mandiriang. Iyo. Batua, Boru Siregar, urang Padang Sidimpuan. Apo lo curitonyo ka tapasah babini urang lain? Ah, panjang kisahnyo, Mak. Ha. Sabalun Japang masuak, ambo tamat Tawalib Padang Panjang. Satahun sasudah tu, ambo batugeh maaja parguruan Ahmadiyah di Padang Sidimpuan. Iyo. Sampai agresi kaduo tahun 48. Ah, di sinanlah ambo dapek jodoh jo salah surang murik ambo, yaitu induak si Hendra ko. Jadi, sasudah tu anak-anak dibawo ka kampuang? Iyo. Ah, lai salasai sajo salamo di kampuang? Mukasuik Mamak? Eh, iyo, eh. Lai ditarimo baiak urang kampuang, kan? Eh, lai. Tapi pado mulonyo, iyo agak banyak parasaian ambo. Ha. Kumari bedo. Ka dibawo ka rumah rang gaek, ah, ka baa lah, iyo, barampia biliak jo urang sumando. Ka manyewo rumah, a di kampuang indak ado rumah nan dipasewokan. Lai bana taniaik nak mambangun, a di ma ka ditagakkan. Iyolah, iyo. Sabab tanah pusako indak ado nan dipajualbalikan. Ka manompang parumahan, a itu nan tak mungkin bana. Baitu pun dalam pargaulan, a kami tasisiah di nan banyak, bak si cerek di padang lalang. Sainggo anak bini ambo banyak korban parasaan. Makan ati. Tantu iyo, di Sungai Batang banyak nan sanasib jo Aji tu. Dek maliek kaadaan tu lah tumbuah saran dari mamak ambo Datuak Parpatiah, supayo malakokkan kaluarga ambo ka salah satu suku manuruik panjang adat. Mako, sabagai enggok mancangkam tabang batu tumpu, ambo sandakanlah anak ambo ka suku Malayu di Gando, di Kanarian Siobang. Cupak kami isi, limbago kami tuang. Masuak bapaalau, kalua bapalacuik. Sahlah anak ambo banauang di bawah payuang panji suku Malayu. Sajak itu, kaluarga ambo aman santoso, indak maraso urang lain lai. Oh, baitu. Lah, syukurlah. Bialah ko ulu-ulu tibarau, tapi sabik tu lai batangkai juo lai, Ji. Iyo, Mak. Nan anak-anak ambo berhak makai gala pusako urang Malayu. Mangko, dek pangalaman itulah, Mak, naknyo taanta bana biduak ka pulau, ambo bacito-cito, kok dapek minantu ambo, iyo urang awak juo. Sabab baalah ka pandai gobalo, namun ayam jo itiak nan sakandang susah juo sabaunyo. Jaleh tu. Tapi, walaupun baitu, ambo talalu baangan-angan. Baa baitu? Ambo katokan baangan-angan, dek kami marekan urang ganiah. Walaupun rono samo putiah, tapi banangnyo barubah jauah. Mukasuik Mak Haji? Adopun anak ambo si Hendra kuliah di Trisakti, Fakultas Ekonomi. Iyo. Insya Allah, kalau Tuhan maizinkan, tahun di muko ka mandapek sarjana panuah. Iyo. Doktorandus. Mudah-mudahan lakek pulo dapek karajo. Iyo, iyo. Dan diliek ka umua, rasonyo kudo tu lah patuik pulo palano. Nah, ikolah nan manjadi kaba ambo. Baralah gadang ati kalau si Hendra mandapek jodoh urang awak. Mukasuik Mak Haji urang Luak 50 Koto? Ah, indak satampik itu doh, Minan. 50 Koto jadi, Tanah Data syukur, Pariaman rancak, Pasisia buliah. Iyo, iyo. Tapi kalau dapek kito jo pinto, iyo ka Agam juo lapeh kudo tu. Ha, lah sampik, lah sampik jo buruan tu, Ji. Mako kok lai katidoran jinak nan sasuai jo sangka buruak kami, ayo batolong jo mamak mancakaukan untuak anak pisang kito di siko. Sakitunyo sajo, Ngek. Ah, lah sampai tu, Ji. Alah dulu. Biaso kato bajawab gayuang basambuik, sambah bakumbalikan titah balekokan. Tapi bari maaf ambo tantang iko, ah. Ruponyo ndak ka tarabik dari ambo doh. Kamanakan ambo nan ka manjawab. Dari ma ka tabiknyo lah, Mak. Sipaik mananti ambo. Sampaikan, Minan. Ah, rancak malah mamak. Biaso nangkodo nan ambo kapa, Mak. Punco se lah di Minan dulu. Beko ambo mangamengi. Baiaklah. Sapanjang kato mamak tadi, alah paham kami ka ma tembak badok. Ruponyo kini ko lah rasa anu di lidah, pabilo maso ko baturunkan. Sabananyo Amak Aji ado kamanakan gadih, Sipah. Iyo. Diliek dari umuanyo alah patuik pulo siriah naiak. Tapi saketek nan manggamang. Ah, tu Minan. Dek di kito siriah karakok, bagagang sajangka batu. Nan kito ati lai ka pinang mudo. Tapi raso ndak ka talilik batang nan tinggi. Akan iyo itu Mak Sanang, Ngek? Sabananyo. Ah, jadilah, Minan. Di Sutan tasabuik kini, di ambo tacito lamo. Iyo. Itulah eloknyo jo urang arif. Ciek disabuik, duo dapek. Tigo takanak, ampek sudah. Tapi saketek nan manganja ati mamak kini ko, Minan. Ah, tu, Mak. Rami nagari Payakumbuah, kampuang nak rang Caniago, bukan tinaman nan sagan tumbuah. Antah kok bumi anggan manarimo, Minan. Itu iyo tu. Luruih tarantang labuah tagak, Sungai Batang kotonyo landai, Mak. Kok tabiang lai indak manulak, tapi batuang nan rimbun kok indak takanai, Mak. Neh, kalau mangecek pandai samo pandai, bak santan jo tangguli. Lamak main tu. Bagini-gini bola di tangah, tau-tau lah tagagau sang kiper. Sabana barasiah masuak bola. Ah, kan itulah manihnyo awak samo awak. Di sinan tarasonyo kabasaran Minangkabau. Iyo, jo urang lain di ma lo ka dapek bakieh bamisa takah tadi. Iyo, iyo. Dinyo nan dapek caro pangkua, tembak lapeh. Ah, jadi lagi. Iyo. Menan. Hah? Kok ka batulak batundo baragang barunjun bana, di sinan juo katibo. Iyo, iyo. Nan kini nak ambo piliahi ciek-ciek saserak ambo kampuangkan. Jadi? Adapun kito lai mampunyai surang kamanakan, si Pah. Iyo. Dan ado pulo manaruah anak bujang, yaitu si Hendra. Kan baitu tadi tu? Iyolah. Mako nak nyo lansai utang ka kamanakan, nak lapeh pulo wajib ka anak. Rasonyo lah patuik bana tampuak di tangkai kito jinjiang samo-samo. Bana. Tapi walaupun baitu, satantang rundiangan dari pangka lapeh ka ujuang tadi, itu barulah kato-kato, alun baujuik bajo batubuah. Kato-kato tantu ka manjadi kato, kato barubah manjadi nan sabana kato. Ah, itulah nan ka samo-samo kito pakatokan isuak. Iyo, iyo. Atau bak kato undang urang tuo, nan gadang basa batuah, aratinyo bana, nan gadang tu kato mufakat, nan basa tu hasia kato mufakat, dan nan batuah tu iyolah pakarajaan dari kato mufakat itu sandiri. Ah, untuak itu, kok iyo lai sakito satujuan, mako kito ka naiak dari janjang, ka turun dari tanggo. Kito isi cupak nan tatagak, kito panuahi rukun syaratnyo, sapanjang adat nan kawi, syarat nan lazim di Minangkabau. Alah tadi. Alhamdulillah, Mak. Kok babilang tantu iyo dari asuh, mangaji dari alif. Kito pakai barih jo balabeh, ha, sarato alua nan patuik. Iyo. Insya Allah, kami ka maningkek janjang, manampiak bandua kamanakan ambo di siko. Di sinanlah adat kami isi, limbago kami tuang. Iyo, iyo. Manuruik adat dipakai tanah Agam. Iyolah. Tapi, kok dapek pinto jo pintak, di mano kito ka baduduak di lapek nan salai nanti, andaknyo sapancuang putuih, salangkah sampai. Insya Allah. Kito pakatokan sampai ka bunjainyo, yaitu lansuang nyo alek jamu jo arak kawin. Iyo. Ah, kami mananti, Haji. Asa kan usah lamo bana. Dan kok lai basuo jo buku isuak, baralah ka lamaknyo kalau si Endra japuik dari Piobang. Dinaiakkan ka Sungai Batang. Iyo. Di kampuang kito baralek. Takayuah di biduak ilia, Haji. Nan ka ambo sabuik bana nan Haji katokan. Samo salapat kito dalam niat untuang tacapai cito-cito, Tuhan mambari kaizinan. Samo-samo mandoa kito, Mak. Dan kok dapek, Haji, karajo baiak ko ayo dipalakehkan. Sabab ndak ciek-ciek ko mangko gadang bana ati ambo nak pulang, Ji. Baa, Mak? Kok lamo di Jawa ko, ayo agak bedo, Ji. Baa bedonyo, Mak? Hei, iyo. Di Batawi ko nampaknyo karisiak bisa baliak jadi daun. Ah, saba, Mak. Jan sampai duo kali pulo jantuang tuluih. Ah, indak baitu, Mak. Minan. Iyo. Ruponyo mangecek siang baabih maso, mangecek malam baabih minyak. Iyo, iyo. Lah panjang rundiangan kito. Nan ambo mukasuik alah sampai, nan di ama lah pacah. Iyo, iyo. Alah bajinjiang nan bapulang. Baa kalau ambo baliak dulu? Ah, dari ambo dulu, Minan. Jadi, Mak. Ah, untuak panjawab kato Haji tadi, ambo manjawabnyo jadi malah. Bak kato Haji tadi, mangecek siang tantu baabih maso. Kan jadi tu tadi. Iyo. Ah, batua, Mak. Tapi, nan mangecek malam nampaknyo ndak ka baabih minyak doh. Sabab kito di Jawa ko balistirik. Hah, kok sabanta-sabanta lai kan ndak baa rasonyo doh. Ari mudo baru. Ah, kok minyak tanah yo ndak ka usak doh, Mak. Tapi minyak saku semenan ka kariang, Mak. Tabedo pambukoan di balakang. Iyo pulo, iyo pulo. Ah, jadilah kalau baitu. Mak Ji. Iyo. Kito doakan ka Tuhan, andaknyo sagalo cito-cito kito nan baiak ko disampaikan Allah, andak. Amin. Abah, ambo pulang dulu. Ah, jadilah. Jadi. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Itulah tadi, dunsanak pandanga, curito di Simpang Duo serial kaampek, bajudul Saripah Hanun. Dimainkan dek kaluarga Balerong Group, Jakarta. Sabagai Sarajo Angek, Yus Datuak Parpatiah, Komandan Balerong. Sabagai Siti Khadijah, Ismawarti Agus, gadih Sungai Lanjia, Ampek Koto. Sabagai Insinyur Haji Maspar, Yus Pilihan, urang Sungayau, Batusangka. Sabagai Saripah Hanum, Yuli Ishak, urang Komering, Sumatera Selatan. Sabagai Hendra, Mus Oskandar, urang Tujuah Ulu, Palembang. Dan sabagai Haji Samsudin, Chandra Datuak Parpatiah, urang Piobang, Payokumbuah. Dunsanak pandanga, pado kaset kaduo dan katigo kami adokan parubahan peranan, yaitu dari pihak pangka. Datuak Parpatiah Guguak dibaokan dek Angku Yus Datuak Parpatiah. Datuak Nangkodo Rajo dibaokan dek Sudaro Masmir Sutan Salim. Dan Datuak Bandaro Kayo dibaokan dek Sudaro Yus Pilihan Sutan Sarialam. Sadangkan dari pihak alek, Datuak Rajo Nan Panjang, nan dibaokan dek Angku Chandra Datuak Parpatiah, dan Datuak Ajo Marajo, dibaokan dek Sudaro Gusmir Paduko Rajo. Paniup saluang, Fauzi Munir, dengan panyanyinyo, Ida Yosefa. Salamat mandangakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Angku Datuak Bandaro Kayo, Angku Datuak Nangkodo Rajo, Angku Imam Mangkuto, Angku Sutarajo Mudo. Salam jo sambah ambo kapado angku-angku niniak mamak nan gadang basa batuah, angku-angku imam katik suluah bendang dalam nagari, angku-angku mamak pusako dan angku-angku nan bahadir. Apolah nan ka manjadi buah parsambahan ambo kabake kito nan sabagai silang nan bapangka karajo nan bapokok di ateh rumah kini nangko, iyolah sasuai jo kato buatan nan lah dipabuek di Jakarta, nan disamparonokan jo janji nan lah takarang antaro pihak kito di siko jo pihak urang Malayu di Payokumbuah. Mako, pado hari nan baiak kutiko nan elok kini ko lah ka naiakkan urang sumando kito ka ateh rumah kito nangko. Dek karano pasa biaso, ukua jo jangko dalam adat nan lazim di Minangkabau. Mako, kakok karajo samacam iko tantu dilewakan di nagari, diimbaukan di labuah nan golong. Cupak tatagak kito isi, ragian takambang kito tiru, banamo japuik jo anta sarato alek dengan jamu. Angku-angku, nan bak papatah angku juo, karano lain padang, lain bilalang, lain lubuak, lain ikan, lain luak, tantu lain pulo adat istiadat. Supayo langkah nak sarayun, kato naknyo saragam, dicari nan saukua nak sapakai, satimbang mangko saragiah. Mako limbago urang kito tu Masuang, adat kito di isinyo pulo. Bato kalaluan rundiangan ambo. Adapun kamanakan kito si Ipah basarato pangiriangnyo, kapatang lah barangkek ka Payokumbuah untuak manjapuik marapulai, mambawo ka rumah kito, japuiknyo japuik talau. Baitu adat Limo Puluah. Mako, dek karano tampek diam nan bajauahan, ndak gari nan bajarakan, tantu kito jauah mancari suku, kok dakek mancari indu. Bamalamlah samalam kapatang rombongan panyambutan di rumah dunsanak kito urang Caniago di Piobang. Insya Allah, kalau Tuhan maizinkan, sabanta lai, anak daro jo marapulai lah naiak ka janjang rumah langkok sarato jo sumandan dari ateh. Salain daripado itu, sasuai jo adat di Limo Puluah juo, biasonyo nan manjadi pulongan asok sambungan lidah antaro alek jo pangka, bukanlah sutan sabagaimano kito di siko, tapi niniak mamak, pangulu-pangululah nan baparsambahan dari pihak marapulai. Ha, itulah nan ka manjadi buah rundingan ambo kapado angku-angku samo sakali. Batanyo ambo saketek, Angku Datuak Patiah. Buliah, Angku? Jadi, Angku. Karano bak kato Angku Datuak tadi, pihak di alek kito nan ka bapasambahan adolah niniak mamak. Kan iyo baitu tadi, Angku? Iyo, bana. Baa di kito? Di kito pangulu ndak biaso jadi ketua marapulai. Mako adat kito pulo nan ka dipanuahi alek. Musti sutan pulo nan dari ateh. Nak sasuai nan tibo jo nan mananti. Sakian dari ambo, Angku Datuak. Nyo macam iko, Angku. Ambo katokan tadi nan biaso adat urang di ateh tu, nan manjadi jambatan antaro pangka jo alek tu adolah niniak mamak. Yo. Kalau di kito kan sutan. Aratinyo di kito niniak mamak ndak ado doh bapasambahan alek mudo ko doh. Yolah. Tapi karano bak kato urang ko, mamikek balam tantu balam. Mamikek puyuah tantu jo puyuah. Kok umpamonyo niniak mamak dari ateh nan tibo tu beko bapasambahan, niniak mamak kito siko. Ko Angku Datuak Mangkodo Rajo, Angku Datuak Bandaro Kayo, atau ambo sandiri kan baduo batigo kito siko. Kok sutan dari ateh, sutaro jo mudo kito kan ado, Sutan Pamenan. Ayo ndak? Jadi untuak itu, bak tibo bak mananti. Kito maliek tu tumbuah barago tu rupo. Kito caliak dulu nan tibo. Pangulu nan tibo, pangulu kito mananti. Sutan di ateh, sutan di bawah. Alah jadi, Angku? Bana tu, bana. Tu bunyi kalason di baruah. Caliak kan? Kok alah tamu awak dari ateh tu ndak? Ayo, bunyinyo yo macam tu. Caliak tu, oi, urang. Caliak ka baruah tu. Tu caliak dulu ka baruah tu. Yo, yo. Tadanga kalason. Ayo, Angku. Ha? Si Namar otonyo. Ndak taratai harmoni ko ndak? Ndak, si Namar. Alah, yo tu. Pasiapkan urang ka bagalombang, sagalo macam bagai, nan tambua tu, apolah, ha. Yo, yo, yo. Lah, labiah turun lah, mamanuang-manuang di ateh dah. Tu den, ko lah tigo batang. Iyo, turun lai. Ko lah tigo batang lai. Kan Angku Datuak tadi. Ingek-ingek nah, gori, sarancak gori urang, lai samo gori awak nah. Lauknyo laweh, yo. Lauk, tu danau namo. Oh, danau. Yo, turun, turun sado lah. Samo jo lauk ampek awak. Jan dipatinggaan ciek juo. Tingga turun barang-barang. Iyo, busi-busi bagai tu ah. Yo, alat-alat tu ah, kameh-kameh bawah. Itu galombang tu urang datang. Iyo. Itu dulang bagai. Iyo, iyo, iyo. Piriang-piriang, jan sampai tingga ko. Iyo, iyo, iyo tu ah. Iyo. Atau urang kecek supir nanti sampai sonjo. Jadi, jadi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Salam jo sambah kami kapado angku-angku, datuak-datuak, alim ulamo, langkok sarato jo sudaro, bundo kanduang samo di dalam. Iyolah silang nan bapangka, karakok nan bajunjuang di rumah urang Caniago, tampek ambo mandatangkan sambah. Pihak di kami ko nan datang, nan datang dari Jorong Gando, iyo di nagori Rang Piobang, dalam daerah Payakumbuah, Eten Dronah 50. Dek mamuliakan saruan urang di siko, kampuang nan jauah lah bajalan, bukik alah lah badaki, lurah lah batajuni. Barakat doa urang malapeh, dek tuah urang si pangkalan, Tuhan mambari kaizinan, masuaklah kami ka kampuang ko, iyo maninjau sapuluah koto. Kampuang nan indah kalandaian, rumah batumpuak basusunan, dipaga bukik bakuliliang, maijau parak congkehnyo, ingatan dagang dari jauah. Labuah luruh balantai batu, kosiaknyo aluh bak ditintiang, batang kapeh batimbo jalan, manyalo karambia linggayuran. Sawah bapetak di nan data, ladang babidang di nan lereng, banda baiko turuik bukik. Biru candonyo lauik danau, aia joniah sayaknyo landai, sinan gurami jinak-jinak, sinan gariangnyo bakilekan, sarato puyu barade omeh. Sararak satampuah poi, sabondong manuju tompek, lah tibo di Sungai Batang, sarapak duduak di tanggo, iyo di rumah rang Caniago. Dek baiak baso urang di siko, kami tibo dipabasokan. Basonsong carano bosa, longkok sarunai jo kocopi, bagondang talempong jao, sagalo bunyi-bunyian di nagori. Sonanglah ati kami tibo, dibaleh raso indak satimbang, antah kok Allah mangganjari. Tarimo kasih dipuhunkan, rila jo maaf pamanuahi. Godang pasanyo Bukik Tinggi, pokannyo Sotu jo Rabaa. Jaweklah salam sambah kami, pidato baleh nan pangka. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Salam tibo sambah mananti, mananti alek tamu kami sarato sumandan marapulai. Datang nan dari Kampuang Etan, iyo di Taeh Simulanggang, di Gurun Lubuak Batingkok, di Piobang Sungai Baringin, di Gando Jorong sabananyo, dalam daerah Payokumbuah, di Ranah Luak 50. Arak iriang sapanjang jalan, dombak dombai sapanjang labuak, aguang talemong jadi tapuang, sorak jo sorai jadi bungo. Sadantum badia pusako, tagak marawa bungo adat, baguguah tabuah larangan, larangan pangulu di nagari. Masuak ka ranah kampuang kami, iyolah ranah Tanjuang Rayo, sapuluah koto di dalamnyo, lingkuangan luak tanah Agam. Kini lah tibo di Sungai Batang, jorong nagari rang namokan, tarhimpun di laman tanggo. Apolah nan manjadi buah parsambahan kami kabake angku alek kami, iyolah nak mambawo angku dari medan nan bapaneh ka medan nan balinduang, naiak ka ateh rumah gadang. Samo saduduak jo si pangka, di ateh balapeh arak, di rumah tanyo batanyo. Nan bak sakarang ko kini, kambanglah bungo parawitan, tumbuah di lereng Tanjuang Sani, layua disasok buruang gagak, jatuah satangkai ka ilalang. Usah lamo tagak di laman, ambiak cibuak basuahlah kaki, tingkeklah janjang nan tatagak, duduak di lapiak nan tabantang. Asa kitu sambah pado angku. Makanan mano tu? Ah, silakan angku-angku. Silakan. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ndeh, anto lamo bana angku. Lah putiah mato kami mamandang dari tadi. Raso-raso ndak ka tibo, cameh kami angku. Eh, baru ndak ka tibo. Ado sobok kami dah sampai. Tibo di Kota Nompek, Malok Tuban. Alah. Bamuko. Alah, bamuko. Ah, sudah tu jauah dihiliang lo oto truk, oto prah, kalau beh oto prah nah. Oto gadang. Oh, oto gadang lah. Oto parah, oto parah. Ai, pantak jauah urang tu golek lo. Atau ampang jalan tu, kalambek kami tibo. Jauah. Iyo. Jauah, kama? Ah, jauah. Jauah. Jawi. Jawi, jawi. Ah. Eh, dah lain baso kau. Iyo, iyo. Di kampuang kami jawi tu jauah. Ah, jauah-jauah sino lah ni pantak dah tu. Oh, patuik mah, salamo ya kami mananti dari tadi. Ah, iyo tu, dia mau angku banyak-banyak angku ah. Ah, tu bah pulo jauah bajaraan ko namonyo. Ah, untuanglah angku tibo ko indak ko, alah kalang kabuik kami ko di siko angku ah. Ado jo tu tingga di ateh ni duo buah ah. Nan ka datang ke kos. Iyo, iyo. Ah, jadi, iyo, iyo. Silakan naiak angku, naiak. Eh, lah ka naiak angku? Ah, iyo, iyo, naiak. Makasih lah. Iyo. Ya Rasulullah, ya Habibullah, hai sahibul jasam, ya Maulai Rasul Madinah, hai Badaril Alamin, Samsul Baitullah, Tajul Quraisyin, ya Maulai bil baladil Makkah. Banyaklah batu parkaro batu. Tidak saelok batu kalimaya. Banyak wakatu parakaro wakatu. Tidak saelok wakatu sumbayang. Banyaklah hari, parkaro hari, tidak saelok hari Jumaat. Banyaklah Nabi, parkaro Nabi, Allah tidak saelok Nabi Muhammad. Banyaklah bulan, parkaro bulan. Tidak saelok bulan puaso. Banyaklah Tuhan, parkaro Tuhan. Tidak saelok Tuhan yang Layang-layang terbang melayang, hinggo di rantiang si kayu jati. Itu eloknyo urang sumbayang, mukonyo janiah, hatinyo suci. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Batiup angin sabilullah, badarun gunuang nak rang Agam, babunyi topan alun riak, batiup angin di udaro, hanyuik biduak, hanyuiklah sampan, hari galok, bulan pun kalam, tamat bicaro jurumudi, sasak batenggang nangkodonyo. Kato sabuah ka disambah, salam jo maaf dipuhunkan di adopan niniak dangan mamak, sarato dunsanak jo saudaro. Samantaro duduak barahadapan, bahadap bajawek tangan, ka ganti kito nan basalam, tando alamaik putiah ati, silaturahim salamonyo. Tatabuak intan dalam pelang, bacampua-campua jo mutiaro, kiriman Sutan Amirullah, bayangan malinteh rano bulan, hilang mangkuto nan sabarih, sasak lah alam jo udaro. Alek dipanggia alah datang, nan dicinto alah tibo, duduak baselo tangah rumah, sanang lah raso pamandangan, mangucapkan syukur malah kami nikmat suko salamonyo. Badeta panjang bakatuak tanunan anak Sungai Pagu, ikek satuang di kapalo. Bari ampun ambo dek sado nan datuak, murai bakicau alek kok ragu, ambo kok baitu pulo. Sakorong jajak di lambah, lah masiak padi mungko di tampi, baiak rupo salam disambah dari tangah lalu ka tapi. Ayam hitam pandai baranang, dapek kakinyo di buayo, duduaklah angku nak batanang, ambo ka tagak bapidato. Sikaduduak di tapi parak, sarumpun jo bilang-bilang, buah kambang bungonyo kambang, buah tak lamak rupo dimakan. Angku lah duduak nan bariri, indak tuah tabilang tuah, tuah nan indak tampak rupo, sambah di angku ditibokan. Kadang aia Sungai Landai, kindai diambiak kabasahan, bukanlah ambo cadiak pandai, tuah pidato disambahkan. Ma angku Datuak Rajo Marajo. Nan tinggi nan ka manungaui, nan laweh nan ka manyalimuti, rila jo maaf ambo mintak pado angku. Angku Datuak Rajo nan Panjang. Nan tinggi tampak jauah, nan dakok jolong basuo, ibarat gunuang tampak kumpalan awan, ibarat lurah tampak ganangan aia, bakeh angku ka samparonoan sambah. Tabilang di rumpun lansek, di bawah pincuran landai, dibilang sado nan dapek, nan tingga untuak nan pandai. Balam barabah sikaladi, inggok di batang sikaduduak, kok salah tolong ubahi, kok kurang tolong manukuak. Angku Datuak Rajo nan Panjang. Lalu, Angku. Santano alun basuo manuruik pituah angku, baa garangan pituah angku? Batanyo balapeh harak, barundiang sasudah makan, paisok sabatang alun abih, paluah di badan alun kariang, maaf dirila ambo mintak kapado angku-angku sarato alek kami kasadonyo, ambo lah nak amonkan sambah, alah ka dalam bana tu, Datuak? Lah dalam bana, Angku. Artinyo bana sungguah pun surang jo baduo, nan diangkekkan tangan, disusunkan jari, disabuik namo, nan diimbaukan gala, malah manjadi ujuik di mukasuik, iyolah kapado angku-angku nan mahiringkan marapulai langkok sarato alek kami. Nan saririk bandua di tapi, nan salanjo bandua di tangah, nan saedaran tulang bubungan, disungkuik atok di tanai lantai, gadang ketek tuo jo mudo, indak disabuik diimbaukan gala, malah di dalam ulakkan sambah. Tapi samantang pun baitu, pihak di badan diri ambo bukan mancapek jalan malinteh, bukan malinteh jalan maleleng, malah karano manuruik pituah angku juo, bajambo basambuang tangan, bajalan basambuang kaki, bakato basambuang lidah. Ruponyo pihak daripado silang nan bapangka, hujan nan bapohon, paneh nan barasa, sajak daripado niniak dangan mamak, lapeh kando basumando, kaciak tahu gadang pandai, nan satapak, nan sapijak, nan saulu, nan samuaro, sapandan, sapakuburan, barek sapikulan, ringan sajinjingan. Lah mamulekkan kato jo mupakat, mamulekkan aia jo pambuluah, kok buleknyo lah sagolong, kok picaknyo lah salayang. Ruponyo tasasak padang ka rimbo, tahantak ruweh ka buku, indak doh lai tatumbuak di badan diri ambo nan ka maunjuakkan sambah bakeh angku. Tapi samantang pun baitu, kok basuo salah silik luak lambangnyo, artinyo indak elok dipandang mato, indak rancak didanga bunyi, indak mawalahkan suatu ateh tampat. Mako manuruik pituah angku juo, kain sutok ambiak ka deta, dibari basudi ampek, ditanun sutan di patani. Ambo nangko baru manyambah, kok kato banyak nan sasek ataupun banyak nan salah, kok gawa mintak diampuni. Pihak di kali nan partamo, manuruik aso nan biaso, manuruik adat nan dipakai dalam baluak banagari, dalam bakorong jo bakampuang. Pihak nan daripado kami ahli silang nan bapangka, karakok nan bajunjuang dalam karajo baiak nangko taradok pado angku-angku pangiriang marapulai ataupun sarato alek kami. Kok basuo iyo basapo, kok tibo tapabasokan. Halaman basarok lah basapu, pintu tatutuik lah babukak, kok duduak tabantangkan lapiak pandan putiah, tabantang kasua bakuliliang, babalah tilam ciek-ciek, duduak di kasua nan baseru. Tabantang lapiak paradani di bawah tirai langik-langik, umpamo ombak di lautan, ombak gadang alun mamacah, mamacah lalu ka tapian. Kok indak basuo dipandang nan basado nantun, maaf jo rila ambo mintak. Sararak sabalun tibo, samo satandiang sajamba makan, iyo tasusun nan bak siriah, tatok pulo nan bak pagaran, artinyo bana iyo dirasuak manjadi yauk, iyo dikasau lakek atok, lah mawalahkan satu pado tampatnyo. Kaduduak angku nan patuik di ateh, alah talatakkan di bawah, nan patuik di ulu, alah taduduakkan di ilia. Tapi ruponyo kini nan bak pituah angku juo. Cawan iyo, mangkuak pun iyo, labu dibao urang paladang, lah ragu kami manubokan. Sutan iyo, datuak pun iyo, lah ragu mato mamandang, lah ragu kami manduduakkan. Hanyo di ateh tantang itu, sairiang bana tungkek jo tugah, rasian pamenan lalok, kacimpuang pamenan mandi. Indak tasusun kato jo taratuak, sambah ditimpuah pamanuahi. Lah sampai di Datuak nan Kudo Rajo? Lah sampai, Angku. Nan sapanjang kato Datuak nan talayang ka muko ambo, nan tatabua ka nan banyak, itulah kato sabonanyo. Lomak balomak jo tapai, Tuak, manih bak santan jo tangguli. Limbak nan daripado itu, Tuak, sabalun rundiang ka dijawab, sabalun gayuang ka disambuik, donga dek Datuak kami rundiangkan. Takalo maso dahulunyo, Tuak, mulonyo sumua ka dikali, mulo nagori ka dibuek, samusim maso saisuak. Gulamo mudiak di ulu, mati disemba ikan tilan, kanailah anak bada balang. Pusako niniak nan dahulu, Tuak, lai babuhua bakonakkan, kini manjadi undang-undang. Nan satitiak bapantang ilang, nan sabarih indaknyo lupo, sampai kini bapakai juo. Alun basintuak luwok aluang, Tuak, alun batoboh pakandangan, alun basunua kuliah taji, alun banareh sungai limau, adat jo sarak alah juo. Nan turun dari niniak nan baduo, Tuak, partamo Datuak Parpatiah nan Sabatang, nan kaduo Datuak Katumangguangan, saibu saayah bukan. Surang ketek, surang nan godang, nan manyusun adat jo limbago, nan mambuek barih jo balobeh. Hukum adat nan kito tarimo, Tuak, dari Datuak Parpatiah nan Sabatang jo Datuak Katumangguangan ado onam parkaro. Partamo, cupak nan usoli, Tuak, kaduo, cupak buatan, katigo, kato pusako, kaompek, kato dahulu, kato batopoti, kato kudian, kato bacari, kalimo, bungka nan piawai, kaonam, kato mupokat. Adopun bungka nan piawai, Tuak, naraco nan indak palingan, nan bacupak nan bagantang, nan maniru maniladan, bajonjang naiak batanggo turun, salah elo mangumbalikan, sosek suruk salangkah kumbali, salah ka Tuhan mintak tobat, Tuak, salah ka insan mintak maaf. Bari maaf kami dek Datuak, agak talambek kami tibo. Iyo di jorong kampuang Datuak, bona di kampuang Caniago, di nagari Sungai Batang ko. Pihak ka badan diri kami, Tuak, dek batin bona nan manuntuik, di tuju ronah Sungai Batang. Mulonyo turun dari jonjang, Tuak, sojak batumpu dari kampuang, iyo di Luak Limo Puluah. Dari Taeh Simolonggang, dari Gurun Luwak Batingkok, di Piobang Sungai Baringin, jorong gando nan kampuang kami bona. Dek cinto kami jo Datuak, sagalo dunsanak nan di siko, pihak di badan diri kami, dek korono ka sawah jo ka ladang, jarang tatompuah ka nan rami. Lah sarontang oto bajalan, cukuik kaduo rontang panjang, tibo di ronah Ramaninjau. Badanau babukik-bukik, baladang basaloeh, padi manguniang suok kida. Satongah ado nan manyabik, satongah lai nan basiang. Padi masak, jaguang maupiah, antimun mangarang bungo. Aman makmur urang di kampuang, sonanglah hati niniak mamak. Lah tingga kampuang urang Piobang, tibo di ronah Sungai Batang. Satibo kami di siko, kok tibo olah baduduakkan, kok datang olah basambuik. Lah batiuik angin sidolak-dolai, babunyi gondang jo sarunai, saroto robab jo kocopi, saroto dendang jo saluang, sagalo bunyi-bunyian di nagori. Lah takombang payuang kuniang, tando alamat basuko ati. Takalo maso dahulunyo, Tuak, samusim maso saisuak, sasapan balun lai ado, maso badeta deta upiah, maso bapinggan kayu panarahan, olek jamu olah juo. Pihak ka badan diri Datuak pado wakatu iko kini, nak mambukak rundiang nan maso kini kabake kami nan datang, kan baitu bana kato Datuak? Iyolah. Indak lai, Tuak, katiko ombak lai sunyi, Tuak, wakatu angin lai salosai, Tuak, lah di dalam adat bona pulang maklun bakeh Datuak. Mangku Datuak Rajo nan Panjang. Sapanjang bana nan lah ka tangah dari angku, kok kato kami alah bajawab, gayuang alah basambuik, kok sambah alah bapulangkan, titah alah dikumbalikan. Itulah kato jawabnyo, jalan pasa nan batampuah batang talintang, angku titih sananglah raso hati kami, sajuaklah dalam kiro-kiro. Baas tantang pado itu, biaso baundang angku juo, hutang diancua mangko lansai, kato basabuik mangko dapek. Kini ado pulo nan takilan-kilan di mato, nan taisik-isik di ati, mako ruponyo dek barundiang malam bahabih minyak, barundiang siang bahabih maso, kato lah nak manyabuik, bana lah nak mangatangahkan. Dek hari elok angin salasai, nangkodoh lah duduak di kamudi, sipat batanyo malah angku, lah patuik kok kapa kami layiakan, sakian sambah pado angku Datuak. Lah sampai dek Datuak Nangkodo Rajo? Lah sampai. Mandonga buah rundiang dari Datuak, sojuak ati sonang pikiran, nan bak mandi di anak sungai, nan bak togak payuang awan. Rundiang elok, kato pun baiak, muluik manih baso katuju. Dek licin cayo lah datang, dek elok kilek lah lobiah. Tapi samantang pun baitu, iyo juo bak kato urang, Tobanglah buruang anak nuri, disumpik narang dari gando. Dek Datuak takona kini, dek kami lah tacinto lamo. Lah patuik bona kopa dilayiekan, sakitu jawab dari kami, pulang maklum ka Datuak. Angku Datuak Parpatiah Guguak, sambah tibo pado Angku. Kalau ditukiak pandangan dakok, dilayang pandangan jauah, diereng pandang ka rusuak, nyato tawalak di ukuran. Alek alah sililik kampuang, jamuan alah salingkuang rumah, sananglah hati niniak mamak, panuahlah ronggo hati bundo, suko nikmat kasadonyo. Manuruik barih balabeh adat, takanduang dalam pusako, sapanjang cupak jo gantang. Tamu basonsong ka ilaman, baduduak tapabasokan, langkok basiriah dangan pinang, taunjuak kabake alek kabasaran adat di nagari. Manuruik undang angku juo, panggilan baimbau mangko tibo, unjuak babari mangko buliah, mungko santang siriah nan ka tangah, nak tibo babisiak ka nan ampia, nak sampai sorak ka nan jarak, tantu dilapat dilewakan. Indak doh kini, nak asa ujuik ka mukasuik, nak tahanta biduak ka pulau, ka dari angku tarabiknyo. Sakian dulu Angku Datuak Parpatiah. Mangko Datuak Nangkodo Rajo, sambah bapulangkan pado angku. Titah lah titiak dari angku, tembak lah sampai ka alamat, umban alah manuju tangkai, sapek di badan diri ambo, tumbuah sarupo iko kini. Balayia gumalo maso, batahun gumalo musim, aia dalam pasia tanggalam, karang tak ado nan manunggak. Ombak taduah galombang sunyi, angin elok layia salasai, galah taantak bakeh tabiang, ambo ka duduak di kamudi, mamapah biduak ka subarang, kan baitu lalu panitahanku. Lah dipandang mungkin jo patuik, jo alua naraco adat, diciliak barih balabehnyo, luruih ko alah makan banang, bantuak dimakan siku-siku, itulah kato sabananyo. Tapi samantang pun baitu, pihak di badan diri ambo, bajalan indak tarekeh-ekeh, bakato indak taranjak-anjak, pasang nan indak urak ungkai. Adopun pihak kito sapangkalan, nan mananai malatakkan pakarajaan di ateh rumah kini nangko, saujo kito lah salapeh, saunjuak alah sabarikan, ka ulu sarantak galah, ka ilia sarangkuah dayuang. Santano titah ka balekokan, sambah ka baulakkan, kato sapatah ka disabuik, bana sabuah nak tatanggah, tumbuah di jari angku juo. Baa nan kini, di kami pakirin indak baturuikkan angku, pitaruah pantang maunyikan. Mako dek batang alah angku takiak, angku juo ka marabahkan, kami maragang mado awah, itu sambah pado angku. Ma Angku Datuak Parpatiah Guguak. Sapanjang titah angku tadi, lah asa siang nan baari, lah nyato tarang nan babulan, ambo nan indak ragu lai. Tapi walaupun nan bakian, elok tugaran dek basisi, elok gandang tingkah bunyi, ragi baragam dibantangkan. Kini nak manjadi pituah angku juo, buah karareh dari tangkai, rundiang tasimpan dari alek, iyo ka tarabik juo dari Angku Datuak Parpatiah, sakitu sambah pado angku. Ma nyo Angku Datuak Nangkodo Rajo. Jokok batulak batundo bana, kalau barabuik baragang juo, ka sinan malah ka tibonyo. Tinggi batang lamo karareh, jauah jalan lambek ka tibo, alek kok ragu muaronyo. Kini ko titah ka ambo junjuang tinggi, kapa ambo gunuangkan, sititiak ambo lawikkan. Insya Allah amanat ambo paliaro, ikara sugiro ditaguahi. Limbak nan daripado itu, kok langkah tak kunjuang sampai, kok pancuang tidak mamutuih, basilang salah jo silik, tadundun sasek jo gawa. Tolong mamapah dari sinan, ambo bamulo jo bicaro. Baa Angku Datuak kini tu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Amma ba'du. Angku Datuak Ajo Marajo, tangan baangkek, jari basusun, rila jo maaf mintak pado Angku. Angku Malin Marajo, salam tunjuak pado Angku. Ma Angku Datuak Rajo Nan Panjang, kasampurnoan sambah. Bana pun kini tu Angku surang baduo jo batigo sajo nan tasabuikkan gala taimbaukan tuah, nan baangkekkan tangan basusunkan jari baaturkan rila dengan maaf. Tapi nan manjadi ujuik mukasuik kami bana nak sarapek-sapeknyolah kapado angku-angku alek kami nan sabondong pai sararak tibo nan lah duduak di sanai lantai di saok atok di ateh rumah kami nangko. Kok indak tasabuik gala satu-satu, tabilang tuah surang-surang, taganti patok pambilang gala, salam disambah pamanuahnyo. Sairiang balam jo barabah, balam tabang barabah mandi, sairiang salam dengan sambah, salam pulang sambah kumbali, kumbali juo ka Angku Datuak. Cawan iyo, mangkuak pun iyo, labu dibalah rang paladang, dibalah di mano dilatakkan, di Datuak nangko lah juo. Sutan iyo, Datuak pun iyo, ragulah mato dek mamandang, sambah di mano ditibokan, iyo di Angku Datuak nangko lah juo. Ayo ma Angku Datuak Rajo Nan Panjang. Pangulu banyak nan batuah, tuanku banyak nan kiramat, dubalang banyak nan sati. Karih talatak ateh banta, banta basusun ampek-ampek, sambia tagak ambo manyambah, manyambah lalu ka nan rapek. Batagak batu palano, tampek urang mambuek saka, tagak basabab bakarano, sakat silang nan bapangka. Manuruik papatah cupak gantang, dek banyak ragu kok tibo, dek lamo lupo kok datang. Manusia basifat kilap, kok gawa ambo manyambah, maaf mamintak banyak-banyak. Tajorong manggali lambah, mamakai baju biludu gandun, kok tadorong ambo manyambah, sakali gawa baribu ampun. Apolah nan ka ambo parsambahkan? Dirandang-randang dimasak, dikirai-kirai diasok, batangguak ikan gulamo. Dibilang-bilang dipapa, dicurai-curai diatok, dikaji sambo lamo. Nan sabarih bapantang lupo, sititiak bapantang ilang, kok pupuih curiang di batu, tulisan limbago tingga juo. Takalo maso dahulunyo, di musim maso saisuak, katiko langik basentak naiak, katiko bumi mahatam turun, Nabi Adam awal partamo, Nabi Nuh rasul kaduo. Mako tarjadilah tanah kuniang tahanta ka tiang aras, taeda ateh kurisi. Kurisi batabua intan podi, parmato nilam baiduri, baraleh kain jo suto, suto banamo Ainul Banat, tanunan anak bidodari di dalam sarugo tujuah pangkek. Kurisi kaduduakan nan dipartuan daulat Sultan Iskandar Zulkarnain, anak Ziz alaihissalam, anak Adam nan kurang aso 40. Mako batiup angin sidolak-dolai, babunyi gandang jo sarunai, sarato rabab jo kucapi, sagalo bunyian dalam sarugo. Takambang payuang ubua-ubua, tando alamat basuko ati, kawin jo anak Rajo Ruhum. Dek harta takadia Allah, Allah Ta'ala kayo sungguah, dapeklah anak tigo urang. Nan tuo banamo Maharajo Alif, bakuaso di banua Ruhum, nan tangah banamo Maharajo Dipang, turun ka banua Tanah Cino, nan bungsu Maharajo Dirajo, nan turun ka Pulau Ameh nangko. Sapanjang curito Tambuah Alam, pihak di Sutan Maharajo Dirajo, taniaik dalam hati, tacinto dalam kiro-kiro, balayia baliau maso itu. Di ateh dandang nan sabuah, ikuik sarato urang banyak, cukuik jo tuo cadiak pandai, yaitu Datuak Suri Dirajo sarato jo Cati Bilang Pandai nan datang dari Nagari Basa, ikuik juo Puti Indo Jati. Dek lamo dandang balayia, di dalam lauik Baharullah, tampaklah api takijok-kijok di ateh puncak Langgapuri, gunuang suatu maso itu banamo Gunuang Marapi. Diero ari Datuak Marajo Dirajo kapado Cati Bilang Pandai, ditujukan dandang ka sanan, nan dituju cayo lah ilang, galok gulito maso itu tadampa dandang sakutiko. Di mano asa titiak palito, di puncak telong nan batali, dari mano asa niniak kito, dari puncak Gunuang Marapi. Sirawik bari baulu, diasah baru bamato, lautan sajo dahulunyo, barulah ado Pulau Paco. Sinan sirangkak nan badangkuang, sinan buayo putiah daguak, di bawah batu ampa putiah, di Bukik Patah Patigo, itulah Bukik Patah Sambilan, banamo Bukik Siguntang-guntang. Di sanan bintuak nan barayun, di bawah labuan Sitimbago, dakek nan gundi nan baselo, timbalan ranah Guguak Ampang. Di situ mulai bataratak mambuek tampek surang-surang, sabalun bakorong jo bakampuang, sabalun bakoto banagari. Mako mulolah mancancang jo malateh, jolong malandeh jo malamun, di rambah samak rimbo dalam, di raseh hutan jo baluka, di lambang tanah bumi subua, di taruko sawah jo ladang. Dek lamo bakalamoan, dek alam bakalebaran, anak buah lah bakambangan, taratak manjadi dusun, dusun barubah jadi koto, iyolah Pariangan Padang Panjang. Mako dibangunlah balerong panjang, nan batunggak tareh jilatang, baparan jo batang bayam, nan batabuah saliguri, bagatang jo jangek tumo, balapiak rumpuik ilalang. Di sinanlah Datuak Katumangguangan duo jo Datuak Parpatiah nan sabatang, saibu saayah bukan, surang ketek, surang nan gadang, manyusun adat jo limbago, disusun tangkai ciek-ciek. Disusun tangkai ciek-ciek, diukua di kabek arek, dipakukan ka tiang panjang. Dibuek adat ampek rupo, partamo suri jo tuladan, kaduo ukua dengan jangko, katigo barih jo balabeh, kaampek cupak dengan gantang. Diatok koto jo nagari, sarato luak jo rantaunyo, luak tigo larehnyo duo, manolah lareh nan duo, partamo lareh nan panjang banamo Bodi Caniago, adat Datuak Parpatiah nan sabatang, asa dari Indo Jati. Kaduo lareh nan bunta banamo Koto Piliang, adat di Datuak Katumangguangan, iyo nan asa dari rajo. Adopun luak nan tigo, nan tuo luak Tanah Data, nan bungsu luak Limo Puluah, nan tangah iyo luak Agam. Manuruik barih balabehnyo, nan banamo luak Tanah Data, nan babatu bungo satangkai, nan basungai bakayu tarok, nan bakampuang di baliak labuah, nan banamo Dusun Tuo. Balimo kaum di sanan, sambilan koto di dalam, 12 koto di lua. Nan banamo Luak Agam, nan salilik Gunuang Marapi, nan salingka Gunuang Singgalang, saedaran Gunuang Pasaman, sailiran Batang Bangkaweh, sainggo Lado Sulah Mudiak, sainggo Datun Tungga Ilia. Tasabuik Luak Limo Puluah, aia janiah ikannyo jinak, inggo sauak Sungai Rimbang sampai sakokoh Pinang Tongga, ka Sialang Balantak Basi, bana ka Salo Aia Cirih, etan ka Kuok ka Bangkinang. Di dalam luak jo lareh, balimo rajo di dalam, partamo rajo nan di luak, kaduo rajo di sandi, katigo rajo di ranah, kaampek rajo di ulu, kalimo rajo di lareh, nan banamo pamuncak adat, nan bajanjang ka Koto Rajo, nan bapintu ka Sungai Patai, nagari salamat samparono, cukuik jo adat jo pusako, utang dek kito mamakaikan. Laraklah kato dipanjangi, eloklah kato disimpani, disimpan dengan parsambahan. Urang Padang mahanyi banang, dikumpa, kumpa dilipek, dilipek lalu dipatigo. Jokok dirantang namuah panjang, elok dipunta nan singkek, singkek sakiro ka paguno. Ayo ma, Angku Datuak Rajo Nan Panjang. Ba sakarang ko kini, manuruik kato angku juo, ma ruponyo kato angku. Buah tutua di urang tuo, buah bibia di urang cadiak, buah kato di urang pandai, pantun nadiah Malayu. Bacincin parmato tigo, sasuai di jari kalimonyo, pakaian anak jolong gadang. Badantiang bunyi carano, barisi siriah limo parkaro, pananti alek nan datang. Nak duo undang sairiang, talatak putiang di ulu, di bawah gumpalan tali, samulo kato nan dahulu, tigo limbago tarjali. Manolah tigo nan tarjali, partamo sambah manyambah, kaduo baso jo basi, katigo siriah jo pinang. Sambah manyambah dalam adat, tali batali undang-undang, tasabuik bamuluik manih, tapakai babaso baiak, muluik manih talemong kato, budi baiak tali pikatan, panghubuang silaturahim, banamo adat sopan santun. Tarhimpun dalam carano, langkok sagalo siriah pinang. Baa nan pintak pinto kami, angku cabiaklah siriah nan sahalai, digatok pinang nan sagayang, dipalik sadah jo gambianyo. Diupam manjadi satu, dimakan bamerah bibia, kaleknyo tingga di rakuangan, sarinyo naiak ka paroman. Bato kalaluannyo bana, carano mintak angku singkok, makanlah siriah nan ka tangah, mintak ditarimo dek sagalo alek kami. Sakian sambah pado Angku Datuak. Lah sampai dek Datuak Parpatiah Guguak? Lah sampai bana, Angku. Nan sapanjang kato Datuak nan talayang ka muko ambo, nan tatabua ka nan banyak, nan taserak ka nan rapek, itulah kato sabonanyo. Sungguah sonang dalam ati, Tuak, sajuak anggoto katujuahnyo. Limbak nan daripado itu, Tuak, kok manih alun talulua, paik nan alun tamuntahkan. Lomak lauak dikunyah-kunyah, lomak kato dipakatokan. Pandang jauah dilayangkan, pandang dokek ditukiakkan, dilayangkan pandang ka nan rusuak, lah tibo mungkin jo patuik. Lah nyato manuruik alua. Kalau dituruik jo pidoman, Tuak, tando di baliak duku rasai, batomu adat jo bidaran nan bak pipatah Minangkabau. Barakik biduak talenggang, karucuik jo saliguri, dalam sulik Datuak batinggang, tando main aka budi. Dek gunuang topatan kabuk, di sungai jalo main, ka padang barontang tali, ka rimbo bakawek kayu, tobiang ditingkek dengan janji, rimbo dialah jo mupokat. Taga dek duduak dalam rapek, Tuak, limbago basidang dalam adat, supayo rontak naiak sarogom, paiak lenggang nak sayun, suto jo turak nak salosai, nak samo naiak kaantakkan, diulakkan kato agak sapatah, mananti Datuak sakutiko. Asakan ndak ka buliah pintak ka balaku, Datuak, mananti kami siko, insyaallah. Ha, kami pakai, Datuak. Angku Datuak Ajo Marajo. Ambo. Sungguahpun Datuak surang nan taimbau nan dilingkuang, barih di tongah nan salirik, bandua di topi, nan di tanai lantai saok atok, nan di ateh rumah rang Caniago nangko. Dek awak kato nan sapatah, salam tagelo jo nan rapek, kato tatabua nan banyak. Sambah dek Datuak ditimpokan. Ambo. Ujuiknyo sambah nan taunjuak, nyato tabalak baukuran, tabayang barih jo balobeh, bona baandai kato bida. Dek curiang barih dahulu, dek awak kato nan sapatah, salam tagelo di nan rapek, datangnyo dari si pangkalan. Adopun rundiang nan ka tongah talimpah kapado kito nan basamo, tantang siriah Cipinang. Adat tabantang olah lah baisi, limbago baliau lah manuang. Siriah sakapua mintak dikunyah, rokok sabatang mintak diisok, saroto sodah nan gambia. Kok bisiak lah samo kadangaran, imbau lah samo kalampauan. Datuak gayuang ka manyambuik, rundiang Datuak ka manjawab. Sakian sambah, Angku. Lah sampai dek Datuak Rajo Nan Panjang? Sampai, Angku. Nan sapanjang rundiang Datuak nan talimpah kapado ambo, iyo pulo malah kironyo. Rupo lah samo kito liek, bunyi lah samo kito donga. Sosak tompek, lapang pikiran, lah sewi juo janyo adat kito. Lai di dalam angan-angan, ado di dalam cito-cito. Nan sapanjang rundiang Datuak kapado ambo, indak ka diulang pilin, indak ka ditikam jojak. Diulang pilin kok lopeh, ditikam jojak kok capuah. Disabuik kato kok batimbang, diambiak sajo nan paguno, ujuang rundiangan kato Datuak. Siriah sakapua mintak dikunyah, atau rokok nan sabatang, sarato timbakau di atehnyo, baitu kato si pangkalan. Kan baitu bana kato Datuak? Bana. Indak lai, Datuak. Kalau baitu rundiangan nan mandatang kapado kito nan basamo, biaso tanyo batanyo, nak batanyo malah kito. Nan satontang siriah jo pinang, siriah dima baliau ambiak, pinang dima baliau juluak, sodah jo gambia dima buliah. Lain nan daripado itu, tontang rundiang si pangkalan, tantu Datuak nan ka manjawab, gayuang Datuak ka manyambuik. Bak mulo, bak kasudahan, pulang maklum pado Datuak. Kok hanyo siriah jo pinang, sakato kami tontang itu, samo di dalam malah kito. Sakian sajo bunyi dari kami, pulang juo bakeh Datuak. Lah sampai dek Angku Datuak Ajo Marajo? Lah sampai. Mandanga rundiang dari Datuak, sanang bana dalam ati, sunyi dalam kiro-kiro. Jadi, kalau baitu rundiang Datuak, jadi kami ka manyampaian itu, Ngku? Bona, Angku Datuak. Isuak mananti pulang, Ngku. Ama baliau Angku Datuak Parpatiah Guguak. Sampaikan, Ngku. Nan sapanjang kato Datuak tadi, nan taserak ka nan rapek, nan talayang ka muko ambo, nan tatabua ka nan banyak, itulah kato sabonanyo. Kok tantang siriah jo pinang, bari luruih kami batanyo, Tuak, bari osah kami barundiang. Pinang di mano Datuak cari, siriah di ma Datuak juluak, ataupun sodah dangan gambia? Itunyo tanyo dari kami, pulang maklum ka Datuak. Mangko Datuak Rajo Nan Panjang. Ka Angku juo salam tatumpu, karano Angkulah nan pusek jalo pupunan ikan dari pihak alek kami. Panjang titah Angku nan lah ka tangah, pangka taantak bakeh ambo, ujuang talempai ka sipokok, karilahan juo dipuhunkan. Lah tumbuah sudi jo siasek, lah datang tanyo jo dakwa dari si alek tamu kami di muko rapek kini nangko. Dek pasa biaso, sapo kan iyo basawik, ditanyo bakandak mintak jawab, adat kato batimpo kato, karilahan kato disambahkan. Ayo mangko Datuak Rajo Nan Panjang. Ramo-ramo tabang malayang, malayang ka Koto Tangah, banyaknyo 44. Endah carano alang kapalang talatak di tangah-tangah, di lingkuang urang nan rapek. Pihak kapado caranonyo, carano Banjar Reno Ali buatan nak rang Koto Gadang, kok kungkuang gagak ka inggok, kok lantiak alang babega, kok ranggah bungo kalikih, kok merah bungo kacubuang. Baukia bapucuak rabuang, batatah bamego-mego, batabua intan dengan podi, aka Cino ragam tak sudah. Taun dipanggang Bugih, sabulan dilingka Cino, samusim disimpan kaliang, kini lah baru kaluanyo. Pihak kapado sungkuik carano, aleh lamak urang namokan, tanun banamo silang suto, baukia babungo rampai, baturap jo banang ameh, bacampua jo banang suto, balukih bak kaluak paku, ragi nan samo baliak balah. Baratuih camin di pinggir, batabua kaco di tangah, kilek kumilek cahayonyo sarupo bintang ateh langik, bintang kujarah bakuliliang. Lorong kapado dang siriahnyo, siriahnyo kuniang sampuak ari, kuniang nan bagai kuku balam, diambiak sadang tangah ari, dikabek sadang tangah malam, rabutan anak rajo-rajo. Bungonyo larang basuo, buah diambiak katinaman, batang diambiak katiruan, daun diambiak kamungkanan. Taun dalam gulungan, usahkan masiak layua tido, malah batambah mudo juo, itu kapalo baso-basi. Lorong kapado dang pinangnyo, pinang sijambak jambo alun dirantak tupai maruntuni, pamenan nuri buruang balam banyak nan duo kali tujuah bilangan 100, 200 inggok di rantiang batinggiran. Nan bak biluluak dibalah ampek, ibarat dasun dibalah duo, bulek nan bagai talua buruang putiah sakarek katampuaknyo. Tumbuahnyo di pungguang bukik, ureknyo sampai ka lauitan, jelo bajelo ka tapian dibalah anak rando gadih. Olak-olai puntaran angin, pucuak manyapu langik ijau, di puncak awan garagasi, talanjua sampai ka ureknyo, lah tuo tupai dek mamanjek, aram basuo jo buahnyo. Pihak kapado dang gambianyo, gambia dicetak rang Silayang, dicetak di Payokumbuah, tumbuahnyo di Gunuang Padang, bungo mamutiah batebaran. Tanaman anak kampuang Talang, diracik anak tukang kampo, bulek bak bulan matoari, tunangan ringgik jo rupiah. Lorong kapado dang sadahnyo, asalnyo dari langkitang lauik, dipanggang jo lidah api, dibasuah jo aia ambun, disiram jo aia bungo, batapih di tapi santan putiah nan bagai banak balam. Dipalik jo jari manih, bakaja-kaja ka tunjuak, bakisa ka jari tangah, mambayang ka tapak tangan. Sapalik 10 ameh, sakadam sakaki limo, sakapua indak tarago, iyo rago satimbang jo nagari. Siriah nan limo parakaro, partamo siriah jo pinang, katigo sadah jo gambianyo, cukuik kalimo jo timbakau. Pihak kapado timbakaunyo, timbakau sajani alam, indaknyo masiak kanai paneh, masiak dek ambun tangah malam. Dari Ruhum datang bijonyo, dibawo anak Sutan Bantan, ditanam anak Bangkaulu, diracik anak Garagasi, saeto panjang jaluanyo, sanyangga panjang baronyo, sampok dibalati, asok mambubuang ka udaro, arum satahun palayaran. Cupiak Siti Laminah barumah di Ampek Angkek, dahulu kato basitinah, kamudian kato basicapek, basicapek juo ka riba nangku. Iyo mah, Angku Datuak Rajo Panjang. Tantang adok ka siriah, alah bacurai bapapakan, babaco asa muasanyo, babilang sajak dari aso, bakaji sajak dari alih, itu nan pitak Angku Datuak. Baa nan kini, anak kambiang si Maradani tagak di pintu nan batingkok, ambiak rumpuik barilah makan. Makanlah siriah pinang kami, bapatitih mangko disingkok, baibarat mangko dimakan, sampahnyo agiah bajunjuangan. Sakian sambah dari kami, pulang maklum pado Angku. Lah sampai di Angku Datuak Parpatiah Guguak? Sampai. Mamandang cirano nan ka tangah, baisi siriah jo pinang, maliek jinih sumaraknyo, tampan elok langgam tabao, elok kacak gamak lah sadang, sananglah ati manarimo. Tando batali iyo bairiak Angku, tando batampuak iyo bajinjiang. Dahululah Angku ka salangkah, ambo mairiang di balakang. Samo-samo bismillah situ, Angku. Bismillah, Angku. Alah salasai siriah manyiriah, lalu manyambah yo mamak lagu pangkalan, lalu manyambah yo mamak lagu pangkalan, lalaki pangkalan. Yo nan dirantau Pitih Lasari, dia ondeh ka pulang, agiah kampuang alangan. Ondeh ka pulang, agiah kampuang alangan. Apolah kini titah si pangka, jamba ka latak, mamak mintak dimakan. Jamba ka latak, mamak mintak dimakan, mintaklah dimakan. Yo nan Ditabang dadok baduri, lagi tasanda di palupuah, sungguahpun ambo tagak badiri, ka ganti duduak nan basimpuah. Mangku Datuak Rajo Nan Panjang. Ambo. Kok buek lah nak mangakok, kok kato lah nak manyabuik, sambah dipuhunkan, titah dilegakan kapado angku-angku sagalo alek kami. Nak urang jorong nagari manurun ka Kubu Banyak, mandaki ka Batu Panjang, tandonyo adat lah bardiri, salam jo sambah dipabanyak, panukuak siriah jo pinang. Mangku Datuak Rajo Nan Panjang. Bakeh angku juo sambah sapatah ditimpokan dari hal sambah manyambah, randahnyo dianjuang tinggi, keteknyo diamba gadang, kok kurang taratik jo majilih, kok kurang lelo jo tampannyo, maaf jo rila kami mintak. Baa tu kalaluannyo bana, satantang sambah si pangkalan nan ka basambahkan bakeh angku-angku, iyo manuruik pituah angku juo, baa garangan pituah angku. Adat di lauik bajuru mudi, adat galanggang bajuru arok, adat di alek bajuru janang. Jikok dikaji bajuru mudi, tahu di ombak ka basabuang, tahu di angin ka baseru, manjago pasang turun naiak. Jikok dikaji bajuru arok, tahu di tuah sisiak ayam, tahu di bulang ka bakicuah, manampiang taruah nan batambun. Jikok dikaji bajuru janang, tahu di adat rajo-rajo, tahu di hereng dangan gendeng, tahu di cakah dangan kaik, tahu di baso dangan basi, manjago labiah dangan kurang. Baa sakarang kini nangko, kok janang alah ka tangah, matok manyusun jamba di lingkuang alek nan barhadir. Dek pandai janang manatiang, tahu digarak dangan raso, lah tadanga piriang babunyi, iyo di dalam padapuran. Alah talilik lah dipandang, cukuik bisi cawan jo pinggan, tagak badiri bujang janang, tagak manatiang ka ruang selo, takanak kupiah di kapalo, talakek sasampiang tanun Arab, Bugih Makassar ang namokan. Manating nasi dangan gulai, jawek bajawek cando piriang, lego balego cawan gulai, teko gadang mamacah ruang, cangkia ketek bilangan tangan, heran mato mamandangi. Pihak kapado susunannyo, di tangah awan bajomba, di tapi samuik baririang, nago bajoak kiri kanan, barisi langkok kasadonyo. Limbak nan daripado itu, aluran nasi nan ka tangah, jikok diliek dimanuangkan, asa mulo dahulunyo. Padi siranak rambun tulang, tumbuah di ranah patapaan, iyo di layang kadataran, dijamua dek Puti Lindo Bulan. Hari paneh jamua dilingkuik, hari hujan jamua dikaka, sacotok aram kok di ayam, lah abih muko disiyohkan. Lalu ditumbuak jamua ka kincia, eten ka ranah kampuang Bayua, iyo di dalam Sapuluah Koto. Joko dicaliak candonyo kincia, aia gadang banda batumbuak, bak umpamo si anak roda, dipaling tingkah batingkah, bunyi alua sawik-sawikan, ibarat tingkah salimang jauah. Jamua ditumbuak patang basakam, ditampi mangko badadak, diindang mangko batah. Takalo maso dahulunyo, saganggam bareh tajarang, panuahlah kancah jo kuali, nan litak makan dahulu, salo manyalo alek datang, namun nasi bapantang abih, disanduak mangko balimpah, disuok ka usai tido. Basabab bijo ka datang, tampang nan tibo dari jauah, sabalah Ruhum tanah Yaman, dibawo dek Datuak Sri Rajo, duo citati bilang pandai. Dek aia mahantam turun, dek bumi basentak naiak, di tarupo sawah jo ladang. Sawah batumpak di nan data, ladang babidang di nan lereng, banda baliku turuik bukik, iyo di pilangan Padang Panjang. Sawah lareh tampang baniah, makanan urang tigo luak, satangkai padi dituai, kanyanglah urang di nagari. Pihak kapado bujang palagan, bukan bujang sumbarang bujang, bujang pilihan dalam kampuang, pandai mahagak mahagiahkan, pandai mahatok manyusunkan. Sajak adat samulo jadi, sajak itam si merah kuku, sasapan balun lai batundo, maso bareta-reta upiah, maso bapinggan panarahan, gadang tajunjuang di kapalo, barek tapikua di bahunyo, tagak badiri main pantan, manatiang aia jo hidangan, sagalo alat kalangkapan. Tagak badiri di tiang panjang, mancaliak kiri jo kanan, mamandang ilia jo mudiak, raso salamat samparono. Mangku Datuak Rajo nan Panjang. Baa sakarang kini nangko, karano nasi alah tasanduak, talatak di pungguang sabun, ditanak anak rando gadih, tajarang di kancah gadang, masak di aia sagalagak, antah mantah antah mulambiak, maaf jo rila kami mintak. Taruih ka gulai ka sambanyo, kok kurang aluih giliang lado, kok kurang elok racik bawang, kok kurang kuning patah kuniknyo. Sabab baalah dek baitu, lado dijua rang Malalang, garam dipacik rang Piaman, nyampang basuo amba jo masin, maklumlah ku tantang itu. Angku Datuak Rajo nan Panjang. Satantang jamba nan ka tangah, nasi lah tasanduak lah taidang, aia taisi lah talatak, sarato lamang jo wadahnyo. Iyo bak kato angku juo, nak mudiak ka Tanjuang Sani, nak ilia ka Kampuang Tangah, babaliak pulang ka Sigiran. Minumlah aia nan taisi, santap jo wadah nan ka tangah, nak sanang ati sapangkalan. Ujuang kato tujuan sambah. Patah rantiang kayu kalek dibao nak rang ka suliki, ditatiang jamba untuak alek mintak tarimo anyo lai. Nak tigo pantun sairiang, badarun bunyi panggang kakok, badarun batimba jalan, nan narun mintak disingkok, nan lamak mintak dimakan, sagalo alek kami. Sakian sambah pado Angku Datuak.